Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja Rohingya Medics Organization or torofottu first time añárar koumolla live COVID-19 or bare mare, specially ilaj ki ki asé de, yíanor bare mare hoibálla bekkún doctor ókkol aiccí muúntu. E umidor mare ke Rohingya Medics Organization or doctor zetaráttu koumore nizor zobanor mare buzáibolla kissú barrier nai, kissú muckil nai. Ziyánor zoriya uggwá doctorottu morizor híkka ya public ore zennó sehetor information don asé, sóhi information don asé, yían foóñsibo 100%. Añára Rohingya Medics Organization or doctor ókkolottu zetó language barrier nai, añára yían initiative loiyí de ki COVID-19 or bare mare, añárar decor mare, ze ze decor mare añárar koum ókkol asé, hítaráttu sóhi ilaj fanne, sóhi information foóñsanne, ki dabai ókkol asé, yíanor mare aijja añára bekkúne deep or mare, detail or mare discuss goríbolla kucíc goijjum. Yían session etolla ana giyé de ke golot torika, golot practice ottu basi táki fare fán. Golot information zaile maincé golot dabai loibo, ziyánor zoriya sirif malor nuksan óibo de no, balke bicí jan ókkolor nuksan óibo, sirif e wokto mare no, age zaiyereyó. Yían practice bon goríbolla buli hoiyére añárar Rohingya Medics Organization doctor ókkole initiative yían lowa giyé de. Etolla añárar doctor zetará aijja session ibár mare asé, bekkúnore bicí cúkuriya hoó zar Rohingya Medics Organization or torofottu ar koumor torofottu. Toh añára battá gorí introduction gorí. Introduction or mare añárar senior doctor, Doctor A.H. Kamal, Bormar mare medicine foijjé, amotto Bormattu bakule ai bade koumore bicí gorí service diyé. Australia mare Doctor Kamalor ekkán bicí hás ehmiyot asé. Public health education or mare Australian government or torofottu, public health torofottu zin papers ókkol, research papers ókkol accíl, hín mare bicí contribution ókkol, bicí hissa ókkol añárar Doctor A.H. Kamale diyé. Aiyá Doctor Ambia Parveen ore zai. Doctor Ambia Parveen añárar Rohingya Medics or pediatrician, añárar koumor mare first pediatrician, ar specialized mare asé de sirif pediatrics no, fuaindor doctor no, balke fuaindor nafsiyati doctor o. Añárar koumore Doctor Ambiaye bicí bosór lóti services ókkol der, lekin yá service intensify zennán goijjé yían maincóttu uggwá seheti ar damagi uggwá stress asé de, trauma foijjé de yíanor mare counseling mare bicí important role play gorér. Yá Doctor Abdul Majid, añárar uggwá bicí ehem, bicí kimot wala doctor. Doctor Abdul Majide koumore bicí services ókkol diyé, Doctor Ambiar fúañti, yá hálike yé bicí services ókkol der. Australia mare Doctor Abdul Majide hematology mani lour bare mare uggwá field zanna asé medicine mare, híba mare academically bicí research ókkol goijjé, yá añárar doctor ibáye field ibár mare academically bicí aró torokki gorér, involvement asé actively. Añárar ahéri doctor panelist mare aiccí de añárar uggwá budding star, Doctor Sarwar Kamal. Mashallah, Doctor Sarwar Kamale koumore sirif internal medicine loi cover gorér de no, balke COVID-19 zetó cúru óiye, pandemic ibár mare front line mare accíl, yá yó asé. Ar Doctor Sarwar internal medicine mare specialize gorér. Ar Doctor Sarware MRCP Part 1, Part 2, mashallah, zennán bicí difficult exam híba pass gorí félaiye. Umid gorír onora bekkúne dua goríbo, añárar doctor ibáre aró Allaye kamiyab oddó specialization híkka mumikka torokki gorábella. Añí óilde onorar host aijja session ibálla, Doctor Anita, professionally añí uggwá neurosurgeon. Toi umid gorír bekkúne yá live ibáre cúndor gorí giya cúndor gorí fúniba ar actively sawal ókkol añáráre di faraiba, kiyólla moka ibá onorálla banai giyé de. COVID-19 2019 mare cúru óiye, cúru ói bade duniyare nizor mutki mare, nizor át mare loiyére, siba cúru goijjé. Endilla gorí sippé de sirif janor hótora óiye de no, janor nuksan óiye de no, balke financially dolot maloró bicí nuksan óiye. Rohingya torofottú sailé, Rohingyaye sirif jan loi nuksan faiyé de no, añárar e wakt pandemic ibár mazé añárar hodún seniors ókkol zetará koumolla bicí ham goijjé, hítarar intekal óiye COVID-19 or zoriya. Bangladecor mazé 1.1 million añárar Rohingya koum refugee camps or mazé asé, zetará NGO, international NGO r torofottú hána modot fade, híinor mazé completely depend goré. COVID-19 or zoriya hítarattú, hítarar ham goré de híin hom gorí fela foijjé. Zenor zoriya añárar refugee camp or mazé, Bangladecor mazé bái bon asé de, hítarattú tara tarattú toklif ókkol óiye, hánar loi toklif óiye, fanir loi toklif óiye, sular loi toklif óiye, sula dóraibálla híin loi toklif óiye, hár torofottú bicí toklif ókkol óiye. Bormar bútore isolation accíl de tolla bicí maincé information no fa, ar NGO torofottú ziín modot faito, hítara híin no faiyére, búk loiyére cíkar ói giyói. Saudi Arab zennor mazé añárar Rohingya koum, añárar Bormar bútore, Bangladecor bútore hamaiyére, tiañ ókkol, ma bafore, fuañijja ókkolore, nizor ziran ókkolore di felaito, hítarattú yó COVID-19 lockdown olla buli hoiyére business or mazé bicí nuksan óiye. Ek woktor mazé zetará tiañ koumore di felaito, hítara nize baze mojbur ói giyói. Yíanor motlob COVID-19 e sirif janor nuksan goijjé de no, malor mazé yó bicí nuksan ókkol goijjé. COVID-19 duniyar mazé age bicí pandemic óil félail, aste aste duniyar different different government e aste aste lockdown hoó de híbare aram goijjé, hóñc goijjé. Lekin aijjó COVID-19 félat asé. Toi añára yián treatment or mazé bare bare emphasize goijjum, mazottú onorattú kissú COVID-19 related questions táile hámaha sowal ókkol diyó. Kucíc goijjum añára onorare iín jowab dibálla. Toi foila sowal óiye de, Doctor Sarwar, tuñí ekkán COVID-19 or bare mazé battá gorí hoi faribá né, ibár structure ki, ibá virus né, ibá bacteria né, ibá zat, ibá COVID-19 hondilla dahá za, toi ar insanor mazé keéngorí infection goré, kiyólla COVID honekkán ducmonoré sinibálla, honekkán biyaramoré sinibálla, biyaram yíanor hon jinise biyaram yíanor, yíanoré cúndor gorí buzá foré, take ilaj ókkol cúndor gorí di fare fán, correct ilaj di fare fán. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aziya añára cúru gorí de COVID-19 yíanor elajor babote. Hás gorí elajor babote zainte gile añárattú foila cúrut ibár structure ibá hoilla de, ibá saite hoilla de, yián ekká añára ekkána gorí buzíbolla sair. Corona virus óilde bicí gura, sóke dehá no za de éilla uggwá virus. Aziya añára focus gorí de corona virus, zibá Chainar Wuhan city ttu 2019 ot January ttu maincór gaat faraiyé. Tóile virus ibá gul, keñça ola, mecínot sailé horolla dilla. Añárar decót horolla faa za, horolla dilla. Ar gaat lagi táke de keñça inore spike protein hoó. Ar ibár bútore RNA oddo protein táke. Ar virus ibá gaat golile spike protein zibá hoó, ibá insánor lungs, mani fecca, heart, mani golb, kidney, mani gudda, intestine, mani ati, inor bútore goli virus e nize nize noya virus toiyar gore. Tóile añára ibá loire ekkána gorí virus ibá hotodin táke de, yián ekká zanibolla sair, ibáre incubation period buli hoó. Ibár incubation period ibá óilde mani virus ibá insánor gaat goliyóre hotodinor bútore ibár honó ekkán symptom dahá za, yián bulile average 5 óite 6 din hoó. Lekin ibár incubation period maximum 14 din foijjonto ói táke. Incubation period ibá kiyólla important buli hoóidde, uggúa maincóttu virus exposure ói baade gaat honó alamot dehá zar né saibólla 14 din foijjonto manúic íbattú isolation, mani alok táka foribó, zeéne aró maincór héçe virus farái nofaré. Ar alamot zodi dehá gile, tóile deri nogoríyoré elaj hára cúru gorí faré. Yíanolla buli time ibá bicí important zano. Doctor Salwa, tuáñr bicí bicí cúkuriya. Sawal ibá etolla añára koumor muúntu ana giyé de, virus ibá insanolla uggúa hótora boni giyói, hótora mani ducmon boni giyói. Tó ducmonoré buzíbolla buli hoilé ducmonor uottú loti nise tok hár jinis zana foribó. Atíke ibáre uggúa masalan loile, example loile, gór ekkán, uggúa virus gór buli mano, tó góror mazé sat asé, kirki asé, doroza asé. Tó ducmonoré maribálla sat ura foribó né, ya kirkittu gola foribó né, ya doroza, bor dorozattú gola foribó né, ya ze góror mazé ze zagar mazé banaiyé, hé zagare, hé zagar híntu kissú gorí faijjé né, aspas dháke asé dé, ducmonor dháke asé dé, híbar dhákottu kissú gorí faijjé né, hétolla structure ore buzón yían bicí zoruri. Aijjó tok añárar duniyar mazé zedún research centers ókkol asé, World Health Organization asé, ar expert organizations zetará asé, hítara aijjó virus ibáre 100% ibáre aijjó buzí nofaré, buzár mazé asé. Hétolla ilajor mazé yó different different ilaj ókkol aiyér dé. Dusra sawal óiye dé, Doctor Ambiya, tuñí ekkán yián añárar koumor muúntu hoi faribá né, buzái di faribá né, ke aijjó tok COVID-19 cúru óilo de aijjó tok duniyaiye COVID-19 ore keéngorí handle goijjé, keéngorí ibáre mukabela goijjé, uggúa general idea dibálla ke, take añára añárar discussion aró continue gorí fare fai. Bismillah. Assalamu alaikum. Ar more bicí cúkuriya, tuáñra ibá program ore organize goijjó dé, añára doctor ókkolore bicí cúkuriya. Umid gorómar ke añára koum aijjó COVID-19 or bicí mariz ókkol no bone, infection hom óiye, ar program ibá sai baade umid gorómar ke koume aró kucíc goríbo biyaram ibáttu dure táiballa. Ehón zendilla tuñí hoiyó ke COVID-19 or zetto cúru mare cúru óil, fukibá bare mare honikka hédun no buzé. Ibá ki? Ibá virus né, ibá bacteria né, ya ibá uggwá bioweapon né, bicí different theories ókkol nilil wa. To hétolla different hotá ókkol hoó giyé hé waktot mare, hodún hoiyé de noni bara sirif tuáñra át dile gom óibo, hodún hoiyé de noni ke tuáñra sirif giya noni kinkini loi át dile, giya háñccale gom óibo, hétolla bicí ciz ókkol hoiyé. Lekin alhamdulillah, ehón bicí researches gorí baade, ar noni WHO r recommendations or mutabik, hámaha preventive measures ókkol loó foribó, zennúaye añáráre bekkúnore modot goríbo de biyaram ibáttu dure táiballa, ar biyaram ibá óile ki gorón sa. To biyaram ibáttu dure táiballa preventive measures ammare foila ciz óiye de ki hámaha át dú foribó sabun di. Sabun di ók, át dúiyore amattún óile sanitizer ók, hín loi fusa foribó, toi noni amattún noni detergents loi át dú foribó, to híbare át dú foribó de ba sabun di atikka zendilla refugee camp ammare añárar koumor Arkanor bútore hédun detergents ókkol, expensive detergents ya sanitizers ókkol nai de tálla, koumottú sabun di át dú foribó. Sabun di át dúballa buli hámaha 20 second loti 40 second fán át dú foribó, cúndor gorí át dú foribó. Át dú bade second ciz óiye de ki noni hámaha háñccale, háñcile, zendilla ehón Doctor Sarwar e hoiyé, ki noni biyaram ibá droplets, há, giyattu biyaram fara de, ibá guri guri ókkol particles ókkol maincé háñccale, giya háñcile, in arzonor zade tálla háñccale, háñcile kinkini loi position ibá mare hámaha háñcca foribó, háñcca foribó, ar social distancing, zennúa añárar camp ammare añára hoi fari, Burma bútore, especially camp or bútore, refugee camp or bútore bicí muckil de yián hoi fari bade do kucíc gora foribó de 1.5 meters dure táiballa. Ar fourth ciz óiye de ehón bicí 60% bole biyaramore control gorí faribó, ar hodún decór mazé ehón public or mazé dónoni mask finibálla request goijjé. Toi mask ín añára age yar agottú yó Rohingya Medics Organization, aró organization ókkole, aró manúic ókkole mask kengori banade, hontú kina foribó, hondilla estemal gora foribó, ín dahaiye, tuáñra mask finno. Ar zenínottú biyaram ibá óiye, biyaram ibá óiye de héçe hodún category asé wa, bicí biyaramma, hom biyaramma, ya bicí bicí biyaramma, zennottú infection óire hospital or mazé hámaha gola fore, hospital mazé gola fore de héçe ítara supportive therapy ókkol de, treatment ókkol de, toi infection or mutabik. Ar hodúnore atikka hítarattú infection ói bade do hospital gola no foille, hítarattú nize bade niyác loi faille, to hítara ki gore, kenoni nize gare nize 14 days for quarantine or mazé rake. Ar supportive treatment or mazé hodún decór mazé aijjó antiviral estemal gorer, hodún decór mazé anti malaria estemal gorer, ar hodún decór mazé majority ehón bicí effective óiye de íba dexamethasone buli immunosuppressor híba baré mazé hoó zar. Bicí cúkuriya. Toi Doctor Ambiya, tuñí yián hoit sádde atikka nutshell or mazé battá mazé hoilé, government ókkole zeto ibá fura duniyar mazé feli zargói, control mazé no aiyér, virus ibá baré mazé bicí hoi no fare. Toi ítara dui treatment asé de híbare dui type or mazé loiye. Uggwá óiye de ki infection ore no baráibálla, manúic infection no óibo, toratori infect óiyere hospital ókkol asé de, treatment centers ókkol asé de, hínore overload mani, híyanore bóri bóri moriz bóri zale goi, manúice doctor ókkole moriz ókkolore ilaj gora no faribo, di no faribo. Toi hítara preventive measures loiye. Ar uggwá óiye de zetará biyaram foijje, zetaráttu bicí serious óiye, ya critically serious óiye goi, hítarare hospital mazé infection fai bade, test gori bade hítarare hospital mazé dhaliyere, hítarare treatment diye. Treatment or mazé different different treatment din añára age zaiyóre hoiyum. Toi preventive measures or mazé uggwá óiye de ki hand wash goro, uggwá social distancing goro, quarantine or mazé aiyo, híndilla óiye de. Toi duniyar iye ibare dui type loi loiye, uggwá preventive measures ar uggwá supportive treatment ya ar vaccine hín tin baré mazé age zaiyóre añára inshallah ibare cover goijjum de. Doctor Abdul Majid, tuñí ekkán yián hoi fariba né ki lockdown de ya fura zargói asté asté, manúice government ókkole ease gori der, ya bazar or mazé añára bekkún zai farir, asté asté duan or mazé zai farir, ham or mazé zai farir. Toi ya prophylaxis measures uggwá preventive measures asé de híbare ease gora zar. Lekin treatment asé de, mani ilaj, COVID-19 or mazé zetaráttu COVID-19 faiye, hítaralla ki ki ilaj ókkol aijjó tok gora giye, hondilla, especially yián or mazé emphasize goro, hondilla dabai ókkol try gora giye ya try gora za. Assalamu alaikum. Cúkuriya, yián fursot diyo de hotá hoibolla komolloi. Toi onora cúrur hotá mazé hoiyó de yián bicí bála hoiyó. COVID-19 or babote aijjó hás elaj zehón no bone. Toi añárattú endilla zoruri óiye de ehón hoibolla, elaj óiye de biyaram zeddúr bare heddúr elaj. Toi ehón onora hoiyó de, mesalan, uggwá maincé COVID-19 faiyóre híbattú uggwá zor óiye, ontóile ekkán hañc óiye. Toi híbare de asé zoror biyaram dibo, zoror babote de asé elaj goribo, dabai dibo, ontóile gar bicólla dabai dibo. Ar hodún ottú zehón hospital, híba biyaram faiyóre, bicí bicí biyaram óiye de asé hospitalor mazé admission óiye de babote, admission ói baade héçe zodi oxygen lage de óite, niyác loi no fare de óite, híbare de asé oxygen diyóre de asé support dibo, ontóile de asé antiviral dabai cúru goribo. Toi híndilla híba saile mana to ere WHO de asé zehón dabai nai, hás goríyore COVID-19 mari féla de dabai nai, toi furan dabai hodún accíl de, oinno biyaram elaj goittó de, hín trial goríbolla ijazot diye. Toi híndilla hín dabai ókkol, hondilla hondilla dabai ókkol asé hoilé, antiviral dabai asé, malaria mari féla de dabai hodún asé, ar hodún de asé antibacterial dabai asé. Toi híndilla híndilla dabai ókkol ijazot diye de, Nam hoilé ehón ejazot diyé dé añára yían amottú hoói na, kiyólla ejazot diyé dé, zendilla biyaram ókkol bicí biyaram óiye, hospitalor mazé admicon óiye, basibó né no basibó, híyan de asé giyan nái. Hoói no fare dé héndilla biyaram ókkolólla tojurba goríbolla dabai diyé dé. Honó adikká basibó né, híyanor babote ijazot diyé. Toi ijazot diyé dé ehón solodde honnán remdesivir hoó, remdesivir hoóde antiviral. Antiviral mani virus mare dé dabai. Toi dabai ibá de asé, tojuribar mazé honó kessú bec hom de asé faida dahá giyé. Toi cótkariyóre 30 zon, 30 zonottú asé, tuggúri asé gom ói giyé dé moóic héndilla sobot faiyé, toi riport ókkol de asé ba sabaiyé namaiyé, WHO r torfottí. Toi hétolla ibá asé aijjó soler. Toi hédin news or mazé hoiyé dé ibá asé Amerikar mazé, bosór no fura tida asé ibá asé public olla asé giya gorí dibo. En hoiyé dé asé news or mazé diyé. Toi ar dilla, ar hodún dabai asé dé, de furan dabai istekdam goríbolla foila de asé ejazot diyé, tojurba goríbolla, lopinavir hoó, ritonavir hoó. Toi dabai hínor tojurba gorí baade bicí faida no fa. Toi zehón bicí faida no fa, híba de asé ehón tojurbattí asé lafalaiye. Toi manát ibá ehón estemal goríbolla híba giya recommendation nái. Ar hodún dabai asé dé, malaria mari fela dé dabai. Híbar nam óilde chloroquine, hydroxychloroquine. Toi híin asé, ibá bicí furan dabai. Dabai ibá de asé, oinno biyaramolla de asé faida diyé dé, híbar sobot diyé, foila foila COVID-19 ói baade hodún France or mazé asé istekdam gorí faida faida ibá de asé report goijjé. Mogor WHO de asé SURMOUNT-3 trial or mazé híbar komzur de asé bicí faiyé, faida tiyaró hétolla híba de asé tiya gora fare. Toi ijazot de asé lafalaiye. Toi ar hodún asé dé azithromycin hoó, ibá uggwá antibacterial dabai. Toi antibacterial mani ibá virus mare dé dabai no, ibá bacteria oinno fuk, gar mazé gole dé híba virus no, oinno fukore mare dé dabai. Toi híbaye zehón ibá virus no mare, WHO hoó dé ibá zehón COVID-19 zehón viral pneumonia goré, toi ibá ke, ibá dibolla hoó zoruri no fa, zoruri de asé, zoruri no lager ba. Toi hétolla ibá loi de asé, ar de asé hydroxychloroquine loi fáñti dito, hétolla dinúa de asé bon gorí félaiye ehón. Bon gorí félaiye mani recommendation no der goríbolla, mogor hodún decór mazé aitto fún ibá iín istekdam goré. Ar hodún dabai asé dé, toi híba dabai asé dé, híba hoó dé steroids, híba hoó dé dexamethasone. Dexamethasone iíne ki goré? Híba de asé dé, gar mazé zehón biyaram óile, ga fule, inflammation ó, híba de asé inflammation iín hom goré. Iín toi ibá honó virus mare dé no, ibá de asé gar inflammation, ga fulani, ibá hom goríle, toi gar jisim de asé faida fa kessú. Toi ibá de asé ehón bicí bicí dec ókkol asé ehón ibá ehón istekdam goríbolla asé, giya toiyar óiye, toi ijazot istekdam goríbolla asé, ijazot aijjó asé. Toi ehón amottú hoó zadde dabai iín bekkúnun tojurbotolla ijazot diyé dé halla. Undilla biyaram ókkol, iín bicí bicí biyaram óiye dé, hospitalor mazé admission óiye dé, basibo né no basibo híyanor amol nai dé, híndilla maincólla tojurbat goríbolla ijazot diyé dé, honó kessú faida faibo né amol goríbolla hétolla. Doktor Abdul Majid, macállah, macállah, bicí cúndor gorí buzái diyó. Toi añára kome umid gorír ki buzze ki nani aijjó COVID-19 olla, COVID-19 ore maribálla kissú daba nai. Lekin hodún dabai age duniyai estemal goijjíl de virus ore maribálla, ya virus uggwáye zetó kissú biyaram goré, héçe aró hodún fuk aiyére infection goré, híndilla dabai ókkolore estemal gorá za. Toi aijjó añára duniyattú átammare 100% COVID-19 ore maribálla aijjó átammare dabai nái. Toi ítara hínore ze biyaramma COVID-19 hítarattu óiye, hítara critically, hítara bicí biyaram foijjé, hospital ma gola foijjé, hítarattu oxygen lager. Híndilla maincór uore basibó ne no basibó saiyére, hítarar uore hín ijazot di diri. Toi híba WHO, World Health Organization loiyére, ar government loiyére híba hár decór mare hítara bicí dhake dhake tait tait goríyére, ham goríyére, ibá medicine patients inore, biyaramma inore diya zaibo né no dibo, trial or mare, hítara clinical trial or mare gorer diri. Toi mashallah, bicí cúkuriya. Doctor Kamal, ya Doctor Kamal ore ai, tuñí de public health or mare, mashallah, bicí papers ókkol release goijjó, bicí contribution ókkol goijjó. Toi tuáñttú no aró añárar komolla expert hom faibo. Toi Doctor Kamal ya Doctor Abdul Majid e bicí cúndor buzái diye medicine ki ki ókkol, dabai ókkol market ma asé, ki ki ókkol istemal gorá za. Toi yián añárar koumore ekkán buzái dibolla kucíc goró na ke dabai ókkol, World Health Organization e, government e dabai ókkol hodún recommend goijjé standard treatment mane dhalibálla. Hínore cúru mare allow goijjé, baad mare hítara ki goijjé, hodún dabai ókkolore nela ilajor uggwá COVID-19 ze patients ókkol biyaram foijjé, hítara hí dabai híba amotto market ottu ya recommendation ottu nela félaiye. Yián ekkán buzáibálla kucíc, WHO asé de government e kengori ítara decide gore, kengori ítara allow gore ke dabai ibá diyum ne no diyum, ibá try goijjum ne no diyum, duniyar maze bicí gori virus olla dabai ókkol asé. Toi ibá WHO ye, research centers ókkol, government policies mane ítara kengori decide gore dabai híba hotte diyum, hotte nela felaiyum, ar ki ki kengori dabai ókkol patient ore allow goribálla, patient ore istemal goribálla híba ijazot diya za. Accá, bout cúkuriya Doctor Anita, te Rohingya Medic Organization ore more yar maze de asé hotá hoibolla ijazot diyo de yián. Aijja yiánottu mui añárar Rohingya bái boin zedún asé, ítarare yiánottu salam hoóñr. Toi añárar Rohingyar maze uggwá bocon asé de ki, ze gar hé dabai wa foribo. Aij foijjonto e noiya biyaram ibálla ze gar hé dabai no niyole, yián añár doctor sáb, Doctor Abdul Majid sábe yó ehón hoi giyói. Toi uggwá noiya dabai toiyar goriyére insánor uore estemal goitté hoyek bosór lage. Toi ehón de asé hospital ókkol, doctor ókkolor hañsé million million biyaramma asé. Aiyér, mani uçér, jam ói giyói. Toi doctor ókkolottu bafiyére kissú dabai dibolla thaim aái giyói. Thaim aái giyói de eçé, e dabai inore hone mazi hísabe goré hoilé WHO hoó de, World Health Organization, ibá de asé bainal akumor under e, añárar hotár maze mazi hoilé hoó, somazor soddar hoilé hoó, íbar torfóttu malumat ókkolún loiyére, íba de asé abbar tamam duniyaire malumat ókkolún, information ókkolún foóñsai de. Toi keéngorí goré yían hík dur no zaibar agottú. Toi añára ehón Doctor Abdul Majid sáb hoiyé de already asé de dabai ókkolore, kiyólla añára somoi gorí no farir de hísabe, hámaha elaj gorá farir de hísabe, estemal gorí de hísabe, sairgúa angle, sairgúa kunottú añárattú age foila cúru saá foribó, ekkána gorí wapes giya goromor. Toi ekkán óilde ki buli hoilé, dabai uggúa óilde virus ibáre mari félaibolla. Dui nombor óilde virus zettót gar bútore gólibou, virus loi gar bútoror fous asé de ín loi mukabela ói zaiboi. Mukabela zettót óibou, lorai óibou, gar mazé bout dhilla zohóm ókkol óibou. Cótkora 80% ókkolot, 80% biyaram óiye de ítarattú gaye ziti zagói. Cótkora 20% maincóttu gaye de asé. Aitá ki fuan óileó noóile ekka hoçí bolla sa. Foila cúru zohóm óite óite foila cúrut target goré de yían óilde fecca. Feccar mazé zettót zohóm óibo, fuli zaiboi, Manúic íba niyác félai no fare de étolla, manúic íbattú hospital uçí oxygen diya fore, noóile de asé, ventilator hoó de machine loi de asé niyác féla fore. Toi híba uggúa angle. Ar uggúa angle asé de, biyaram fuk íba aiyé de íba, añár ehón dhaktor aní táiyo óiban, duaror no, gate-ot tó aái no fare ban. Íba óilde uggúa vaccine. Héndilla dabai zorurot. Toi last-ot tó ki buli hoilé ze honó lasar biyaram hospital-ot gilé niyác félai no faillé, oxygen diya fore, ventilator diya fore, yían de standard asé. Toi iín hókkulún, iín hókkulún ehón soler. Ehón soler de éçe uggúa noiyame dabaire WHO honó uggúa government-e ejazot dibolla hodún éçe torika asé. Torika íbare clinical trial buli hoó. Íba ekká añárattú buzí faron nan behétor. Kella homot de, añára hámica sual gorí, etodin kella lager, dabai hodún niyalaiyaré ehón di no fare né. Keén dhaktor óiye, keén edún duniyaire hókumot gorer. Uggúa hotá eriya. Toi íba procedure íba zane bolla, mui de asé ekkán, baiththár mazé ekkán gorí cómot laibo, toó homot de, uggúa noiya dabai COVID-19 olla ar uggúa noóile noiya vaccine añára toiyar goijjí dóro. Íbare tokka hoggúa za fore. Foóila cúrur tokka óilde laboratory adde, mani insánor age, íbare preclinical buli hoó. Íbar mazé bítin dui part asé, uggúa in vitro, uggúa in vivo. In vitro hoó de íba laboratory mazé plate-or uore goré de íba. Virus ore dabai di saibo, ar uggúare dabai no di saibo, virus e hodún, 3 din baade, 4 din baade, hodún maijjé en saibo naki no mare. Yíantu zodi acá faiyé de hoilé, ar ebbar de asé virus íbare animal loi gorí íbare in vivo buli hoó. Toi januar loi goré de, mesalan, 40 undurore de asé biyaramor fuk golai di, 20 ware de asé dabai di, ar 20 ware dabai no di. 3 din ók, 7 din ók baade saibo. Sai baade dabai diyé de íba hoówa biyarame gari goijjé, noóile mori giyói. Dabai no de de íba biyarame hoówa gari goijjé. Íbar loi zodi compare gorí, yíantu zodi añára dabai íba zodi kissú faida der buli zodi añára zodi sabut faile, ar uggúa step ot zai, clinical step ot zai. E preclinical to clinical zaite ze dabai company dabai, dhaktor ókkole de dabai niyalar íbattú government or torfóttu ejazot laga foribo. Kella buli hoile insán loi zedún mamala asé, honókkan hótara óile honíkka honó gunári di no faribo. Ar de asé beci boro boro mamala óile. Hétolla government ók, WHO ók, ítarattú ejazot loiyaré clinical trial hoó de insánor uore ehón tojurba goríbolla order yían luwa foribo, íbare clinical trial buli, íbar mazé sairgúa tobka asé bítin. Sairgúa tobka ín ki buli hoilé, phase 1, phase 2, phase 3, phase 4 hoó de iriya, añárar eçe círi hoilé hoó. Foóila phase or mazé, foóila tobkar mazé dabai íbare 80 zon 100 zonor mazé estemal goríba, bodi kiyólla buli hoilé dabai íba mariyaré, manúic íbattú honó hótara óiye né. Ar manúic íbar mazé dabai hoddúr mara foribó de, 10 miligram né, 100 miligram né, 1000 miligram. Íba faiyaré yíantu yó kissú acá faiyé, bórusa faiyé, honó hótara no goré, en hoilé tobka duiyot zaibo, íba de asé 200, 300, 400 ore dabai íba gorí saibo de kiyór uore, añára ekkán hoilé ze bái pilómo biyaramoré dabai íba de asé, faida de né sailé biyaramor uore estemal goríbo. Tobka duiyot mazé zodi dabai íba biyaramoré de asé, virus ore maijjé mani biyaramoré bála gorér de yían zodi sabut faile 3 nombor tobka zaibo. 3 nombor tobka íba de asé, hoek cótottú hoek házar biyarammar uore gorí, zaga zaga hospital or uore. Toi íba ki goré buli hoilé, dui group bana, noóile tin group bana, ek group ore dabai noiyama dibo, ar ek group ore standard treatment hoór dostur maik, oxygen, ventilator hín dibo, ar noóile ar uggúa niyalai de dabai dibo. E group hínore hoek mac baade ók, abbar fitin, giya gorí camil gorí saibo. Hon group e biyaramore beci thiki faijje, ar noóile hon group e morare hom gorí faijje. Accá, yían hoek mac gorí baade, bas káltor ma bosór lage. Sabut faiyé de ki biyaram noiyama, giya dabai noiyama ye biyaramore hom gorí farer, morare, giya biyaramore cefa di farer, morare hom gorí farer, ende sabut faiyé de óile. Ar uggúa tobka zaibo, íba óilde final tobka. Íba óilde phase 4 buli hoó. E tin tokkattú sair tokkat zai dibi, tin abbar ejazot laibo governmentottú. Amerikat óile FDA buli hoó, Australiar mazé Therapeutic Goods Administration buli hoó, ibattú ejazot hámaha laibo. Toi loi baade iba sair nomborot tokka óilde dabai de asé marketot foóñsibo, duanot foóñsibo, dostur maze zedún maincór uore estemal goribo. Estemal macamaci bosóra bosóri gorédde héçe zodi honó aiffa, bolke héçe zodi hámelola maiyafuaindóttu kiyó, diabetes olattu kiyó, gurafuaindóttu kiyó, burattú kiyó, héçe zodi aiffa le diyan gorit fare, ekkán ki dabai ibare bon goriba laibo, ar mumike zai no faribo féla laibo. Ar noóile héçe corot ókkol dibo, dabai ibá de asé, endilla endilla biyarammare goriba de, giya ókkolore no goriba. Ki hoó de? Giya hámelola maiyafuaindóre, gurafuaindóre, bura maincóre no goriba, en hoiyar corot ókkol dibo. Toi ei jinis e tokka sairé uwa furaiti 5 bosórottú 7 bosór lage. Toi hétolla añára sóoi gorí no farir de, e covid biyaram million million óiye de ibá de asé, añára 5 bosór, 7 bosór sóoi goille añáralla beci osubida óibo. Hétolla WHO, World Health Organization e daktor ókkol ókkol loi mili báfi de ki añára furana asé de dabai hínor bútottu, ziíne goribo fán lage hínore, ehón daktor Abdul Mojid sáb ar de, giya iye daktor Ambiya iye hoiye ba, biyarammar uore tojuruba goríbolla ejazot diye. Toi ejazot diye de ére kiyór uore ki sabut óibolla? Hon dabai óiye de asé, yáto ki biyaramore cefa beci di fare, morare homai fare, hé hísabe sabut dibolla. Toi ehón endilla example dito saile WHO r example, mane ki WHO r under e solidarity trial buli hoó. Duniyar tamam zedún endilla tojuruba gorer hín de asé, somazor soddaror hañse za fán. Somazor soddarottú abbar, ki hoó de, information, malumat hín loiyaré abbar, biyaramma, daktor ókkolore abbar wafes de asé di fariban. Mut-mat ek hotát táa fán. Toi héndilla ar uggwá example óilde Londonor mazé, giya Englandor mazé recovery trial buli hoó, zibáye dexamethasone or uore trial goijjé, giya, tojuruba goijjé íba eriya. Íba yó de asé hospitalot tuiccé de, mori zargói de biyaramma ókkolore keéngorí mora homai faijjum buli hoiyar endilla tuwa, fecca fule de, home de, fecca fulare hom gore de dabai tuwaibolla tuwaiti tuwaiti de asé endilla dexamethasone hoó de íbare ehón approve goijjé. Toi corot inor uore WHO ye, mane ki e clinical trial e procedure corot inor uore, usol inor uore de asé, dabai uggwáre tuáñra lattak goró, ar noóile lattak no goijjó, héen hoiyaré de asé approve gore. Doktor Kamal, tuáñr beci beci cúkuriya, beci cúndor gorí buzái diyó. Añárattú ya, ki hoó de, añára doktoror bútore do, añárattú ziín jinis forái giyé goi hín do ya, añárattú revision form mare tuñí beci batta mare beci cúndor buzái diyó. Ar koumolla yó ibá beci cúndor gorí buzi faijjé buli umid gorir. Best explanation, beci beci cúkuriya. Doktor Kamal, tuñí de yián buzái diyó, lekin zetó WHO ye ya government e uggwá dabai patient ore estemal gore, COVID-19 or patient ore, to amattú recommend gorí bade amattú nela fela de, híba mare uggwá kissú negative, kissú uggwá golot impact aiyé ne, ya kissú negative side mare zane? Accá, mesal hoito saile ehón de asé, foila de asé, tojuruba goríbolla giya dil de, ejazot dil de, kiyóre buli hoile, hydroxychloroquine loi azithromycin loi, Doktor Abdul Mojid sábe hoiye, bade de asé lopinavir ar de ritonavir inore de asé ejazot dil. Ehón Julyr cúrur mazé, 4 tarikor mazé uggwá meeting óiye de ére, ziba Solidarity Trial or Steering Committee ye yián de asé WHO r hañsé pec goijjé de ki, añára zedún tojuruba goijjí, inor sabut ókkol aiccé de mutabek, e dabai ine biyarammar uore honó faida diye de lot fa no za. Zettór mazé WHO re hotá yián somazor soddarore hoiye, somazor soddare hédin loti dabai inore estemal gora bon gorí fela bái. Mogor ei jinis yián, ore hospital ókkol, soddu soddu dec asé de yiánor mazé sóiyi sóiyi foóñsibolla uggwá time lage. Yián zodi sóiyi sóiyi no foóñse de óile, maincé óde óde dostur mai chloroquine, lopinavir, ritonavir inore estemal gorat tái zagói. To hétolla yián beci zorurot de, añárattu e covid zettót pandemic óiye, añárattu han, suk, hín ókkol uwá rakí hon time or mazé hon hóbor gán latest no, nohiya, yián sai ar yián mutabek solon nan beci zorurot buli buza zar, information sharing hoó de yián beci zorurot buli buza zar. Yián motlob WHO website asé de, ar aró hodún John Hopkins ítara yó kafi giyam front line or mazé asé COVID-19 or mazé. Aró hodún institutions asé worldwide, zendilla Germany r mazé Charité buli hoó, hítara kintu noni ítara update or mazé front line or mazé asé. Toi hámica up to date tákon means sai hon wokto mazé hon hóbor latest de, yían or mazé tákon, take golot dabai ókkol ya faida no de dabai ókkol ya practices ókkol no goríbolla. Beci cúkuriya Doctor Kamal. Ya añárar foila round fúrai giyói goi. Second round or mazé aiyí. Second round or mazé Doctor Sarwar ore fusá lowa zadde. Tuñí de mashallah, COVID-19 or pandemic cúru óilde aijjó tok front line or mazé asó, añárar Rohingya koumore treatment ókkolor modot goror. Toi yián ekkán hoi fariba né ki pandemic cúru óilde aijjó tok Saudi Arab or mazé hondilla deal gora giyé COVID-19 or re, especially añára koumor lehaz loi hoilé eri. Saudi Arab or government e mashallah honikkáre forok no gore, zattú cúba óiye, zattú COVID-19 óibolla hítarare test ó mana diye, hítarare quarantine or mazé modot goijje. Toi Saudi Arab or government health ministry e kafi giya leadership dahái yián or mazé. Toi lekin uggwá giya asé de hóbor or mazé añára zeto doctor ókkole hóbor ókkol fúni, héçe ekkán yián fúna giyé de ke añárar koumottú Saudi Arab or mazé hono quarantine goribo means COVID-19 fa gile híba noni amattú alok gori jel honor mazé dhali dibo, ya nelai dibo, yián ekkán dor accíl, zenor zoriya ítara lohai tákkil, ya no za doctor ore test goribolla no za, ya de mashallah, COVID-19 or mazé lockdown government torfóttu halka gori diye. Toi tuñí tuáñr practice or mazé yián dekón né ki noni aijjó añárar, ar zat loi no, añárar koumor bútore infection rate híba aijjó fa zar né, virus híba, infection híba aró positive ór né, ar uggwá dor accíl de, uggwá golot information uggwá accíl de, behem accíl de yián. Ar uggwá asé de ki ezonottú biyaram óile arzone córmai, ya, córom no faibolla, córom no dibolla, koume stigmatize no goríbolla buli hoiyére, means alok gorí forok no goríbolla buli hoiyére, no tecarabolla buli hoiyére, híba tuñí tuáñr practice or mazé dekkó né, ar yián ekkán sára update goríbolla kucíc goró na. Cúkuriya, Doctor Anita. Asóle zehónote COVID-19 cúru óiye, e óite e foijjonto ehóno COVID-19 infection Saudi Arab or moiddé salu asé. Tóile goto hailla cúkkurbar, 24 Julai foijjonto total COVID-19 Saudi Arab or moiddé infection fa giyé de 2,62,772 zon. Ar er bútore total recovery óiye de, mani gom ói giyé de endilla patient óilde 2,15,731 zon. Ar total intekal óiye de 2,672 zon. Ar er bútore total recovery ói giyé de 81.5%. Ar mortality rate, mani mori zargói de endilla total patient hísabe mori zargói de endilla mortality rate óilde 1.01%. Ehóno foijjonto ere average daily 2,300 noya case fa zar. Tóile añára Rohingya community r mazé ei COVID-19 infection or ze hálot yián somporke hoité gile, foila cúruttu lóti añárar koumor mazé COVID-19 infection fa giyé, lekin golot fehmi ók, noóile oinno honó cause ók, maincé yiánore hide goríbolla saiyé, foila cúruttu lóti dóron, hás gorí May, June macor mazé añárar community r moiddé beci infection fa gil. Lekin July macot aiyóre community r mazé infection ibá homi aigiyói buli ar imma report fa za. Tóile arekkán hotá óilde añárattu hodún golot fehmi asé, maincé information hide goittó sa. Zen, zehón añárar ere aiyé, patient aiyé, tohón sign symptom foila cúruttu óilde tará corona suspect goríbo buli, COVID-19 erimma taráre cók goríbo buli symptom hide goittó sa, hospital staff ore, doctor ókkolore, gat tákile nái buli hoitó sa, bade háñsani asé né tákile nái hoitó sa, Tóile eéñtte komzuri lage dé hoiyóre treatment goríyore zaibólla sar. Noóile bout manúic asé dé añárar koumor bútore bos farmasittú antibiotic enle honó dabai, kazoror dabai loiyóre treatment goittó sar. Lekin yían honó beggínolla no, hodún manúic asé dé añárar community r bútore zará ocubida laile government ot zaiyóre, alhamdulillah, eçé government e bála facility diya, testing facilities, bade zorurot óile admission der, treatment, overall, any koum, any nationality, beggúnore free treatment gorer. Tóile hodúne gorer, foila cúruttu lóti hodún manúicore zaráttu añárar koumor bútottu zaráttu faiye, ítara hodúnore isolation ot nigiyói goi, hodúnore free treatment diyo. Mashallah, bout manúic gom óiyore aái giyói goi añárar Rohingya community r bútottu yó. Tarfore ei ze lockdown zon easy ói giyói goi, lockdown easy ónor baade óite añárar koumor uggwá, taráttu ehón tarár eilla fehmi ói giyé dé, ehón ar honó biyaram nái falla, hodúne eilla uggwá reaction gorer. Hodúne gorer, maintain gorer, social distance maintain gorer, mask fore. Lekin ehón zehón lockdown easy ói giyói, maincór behavior e ekka change ói giyói, hás gorí eçé añárar community r bútore social distance ar maintain no gorer, mask foitto no sar, bade ehón zen bazaror mazé eçé zin community añárar fara zin asé, bazaror mazé zin manúic asé, eçé distance maintain no gorer, congestion ot táker, hodún manúic kintu en ehtiyat no gorer. Tarfore ehóno foijjonto age foila zeéngorí case bari gilgói, current situation or mazé case agottú bout homi giyói de dehá zar, ar infection rate ó homi giyói goi. Ei, ehón agor condition hísabe ehón kissú gom asé. Tarfore hodún maincóttu ehóno foijjonto golot fehmi táki giyói goi, táki giyói de gom ói giyói falla, eddur yián aró care goittó no sar. Toh yián ekkán message dito saidde añárar koumore, ehóno foijjonto aijjó COVID-19 infection asé, ehóno foijjonto añárattu caution táka foribó, beci, beci huciyar táka foribó, distance maintain, social distance zibá ibá maintain gora foribó, át dúa foribó, mask fina foribó, de huciyar táka foribó. Government e easy gorí diye mane yián no de ki biyaram ekkubare gom ói giyói goi, biyaram aijjó gom no óiyo. Ar ekkán hotá, eçé ehóno reinfection ódde éilla yó kissú case report faa zar. Lekin actual hoto zonottú yián añára hoi no fari, lekin reinfection or kissú kissú ór buli hoódde fúna zar. Doctor sába, tuáñr beci beci cúkuriya ki yián ehem ekkán message, foila hotá de update goijjó de sodor mare añára koumor bare mare COVID-19 loi related. Ar ekkán yián óiye de ki lockdown gorí bade uggwá ehtiyat goron sáte uggwá prophylaxis, social distancing maintain goron, mask finon, zin fura duniyar mare practice gorer hín añára koume yián golot fehmi óile óit fare, ya care no goredde, ya information no fadde, ya lockdown ease ói giyói de tolla ítara tará de COVID-19 ibá furai giyói. Toi beci zoruri ki tui yián message diyo de koumor muntu ki añárattu zin age precautions loi aiccí hínore hámaha maintain gora foribó. Doctor Kamal, tuáñr eçé ya wafis aiyí. Tuñí de mashallah eçé añáráre trial or bare mare bekkún cúndor gorí buzái diyo ki time lage, ar age zaiyóre time laibo. Toi ekkíni sára yián ekkán hoó na ki medicine or bare mare areggwá hoiyé híba fukore e bokto mare maribálla. Toh vaccine hoódde híba añára koumore ekkán vaccine ore baiththá gorí buzái dibálla, ar vaccine e añáráre ki modot goríbo de? Accá, bout cúkuriya. Toi ehón añárattu ya bout dhilla dehíra, eçé Melbourne or mazé second wave aiccé, toi baade oinno oinno zagat to asé, thánda ói gil goi, eçé abbar aiyér. Toi ehón Victoria r mazé ódde eçé añára Australia news ot tóile añárar uore pressure forer, hote ek zagat óile theng ekkánor mazé duk faile arekká, matá yó tontonai nilam ikká eriya. Ebe mamala iba de asé, ekzonolla bafi no, duniyatiyalla bafa foribo. Toi añára sar mettu ibattu hoñtte noli zaiyum buli hono guarantee nai. Ekkán guarantee asé, añára zodi uggwá zodi e biyaram ibar babote zodi uggwá reliable zodi uggwá vaccine hoó de eri, vaccine hoó de iba, cúndor buzaitou saile tika hoó, Ar noóile fúk hoó, ar noóile Bormar mazé kakuese hoó de eriya. Toi ei jinis zeéñtte niyom, zeéñtte añárattú toiyari fai, héeñtte de asé, añára de asé, ei mamala ibáttu aste aste niyoli zaiyum buli, giya, azir óiyum buli de asé buzá za. Toi yían hoibar age age ehón de asé, veksin hoó de íba ki buli hoilé, añára de asé baáttu íbar veksin íba gaa mazé maille gaáttu fous ókkol niyolibo. Foila yó hoiyí, e fous ókkol gaa mazé toiyar táile, ehón zodi vairas aiyé de óile, kirkiri no hoiyó, geçottú dói goli no faribó añárar gaar bútore. Toi íba óilde veksin. Toi ehón Julai 20 tarík foijjonto WHO, World Health Organization or hañsé 164 veksin de asé list, noiya veksin banadde list foóñsce. Héçe bútore 24 cót clinical, ehón hoilam de uá insánor mazé, maincór uore test gorí faribó de 24 cót foóñsce de, aró 140 cót laboratory de januaror test or mazé roí giyói. Ei 24 cót bútore tinnúa be ehón phase 3 hoilam de uá, ehón añí ek tokka, dui tokka, tin tokka, tin tokka zai faijjí de héçe bútore tinnúa foóñsce. Héçe bútore tin tokka foóñsce de héçe uggúa de asé beci acá lage de ki buli hoilé Oxford University loi AstraZeneca loi fúañti uggúa gorédde íba de asé, dhaktor ókkol, scientist ókkole January, February gorí, beci kucíc or hañsé toiyar faibo buli acá gorá zar, añára ó kulun íba dua gorí. Toi ehón dhaktor Sarware ehón ekkán hoiyé de ki, kissú kissú maincóttu wafes biyaram forer. Ebbar ói giyé, ebbar forer. Héndilla hóbor ókkol aiyér. Ar oinno zagat hoódde ki biyaram uggúa óile gat de fiça saijja ówa foribó, fous toiyar ówa foribó. Ki oinno hóbor ó aiyér de bútore kissú kissú maincóttu fiça saijja noór. Immunity no aiyér. E hóbor diniyan de asé no óibolla beci dua gorár, yián óile de asé añárar pandemic íba aró ekká lamba zai. Kiyólla hoóidde, duniyair mazé kissú kissú biyaram, vairasor biyaram, óiye de aijja 40-50 bosór ói giyé, aij foijjonto veksin toiyar gorí no fare. Añí example dito sailé, HIV AIDS olla hono veksin no fa, hepatitis C lla no fa, baade dengue biyaram olla aij foijjonto no fa. Toi kissú veksin asé de, zindigir mazé ebbar mailló, mesal, luteriya. Ar kissú asé de booster dose duwa tinnúa mara fore. Mesal hoito sailé polio, hepatitis B. Ar kissú biyaramor mazé de asé, veksin asé, foittó bosór bosór mara fore. Influenza, kiyólla vairas mutate ói zagói de hísabe. Toi hétolla buli hoóidde, zodi veksin íba zodi toiyar ódde óile, becá diya scientist ókkole, dhaktor ókkole báfedde ki, íba yó de asé, óito fare, foittó bosór bosór mara fore de ekkán óile óit fare. Zeén óibo, añárattú de asé, foittó bosór bosór mara forok, booster mara forok, añárattú uggúa sóiyi salamote veksin faibolla beci dorhar ehón. Toi zodi se veksin faile duniyai cover goríbolla hodin laibo? History ye hoódde ki, gula biyaram adde poliolla veksin fai baade uddú 100 bosór adde 50 bosór laiggíl. Duniyai tiya hók kulunore cover goríyare biyaramore sáçai dibolla. Mogor yián buzá zadde e thaim ibár mazé, incállah, etodin no laibo, no laibo de ki buli hoilé, manúic ókkulún duniyai tiyar manúic ókkulún tó ehón diyan COVID-19 or uore giyói. Toi dui nomboror hotá óilde ehón communication, telephone, ba TV wagairar mazé, information ókkol beci asanor sáñte faidde hísabe manúic ókkulúne yiánore han bori fúniyare de asé veksin niyolile mogor loibo buli acá zadde tolla, ei jinis ibáre thokkor gorí ossé zodi veksin fadde óile thokkor gorí cover foribo buli, cover gorí faribo buli ókkulúne acá gorí. Beci beci cúkuriya, Doctor Kamal. Añárattú thaim ammare, añárar thaim lamba ói zargói, cover añárattú aró beci sawal ókkol koumore buzábolla asé. Toi Doctor Abdul Majid, ere añára recovery trial mare Doctor Kamale hoiye dexamethasone baram mare. Toi dexamethasone hoódde híbar baram mare ekkán baiththá gorí ekkán yián buzá de dabai ibá ki, ibá har hon marizolla estemal gorá zadde trial, recovery trial zenna giya mare England mare trial ibá gorá gil, ar ibá criteria ki, hon hon marizottú dabai ibá diye de, ar dexamethasone or uggwá ham ki, COVID-19 or infection or mare, kissú baiththá gorí ekkán buzá dibolla kucíc goró. Toi añárattú ekkán buzá foribó de ehón nizor gaar mazé, boni adamor gaar mazé, Biyaram óile de asé process gaar mazé asé keén keén ó. Toi ontóile fuk goille, ontóile virus goille, ontóile oinno biyaram óiye. Toi Doctor Kamal hoiyé de, fous asé de, fous íba asé, bout dhila asé, fulic asé, army asé, hítarattú hátiyar asé. Toi híine, mesalan, virus gat goille, toi híba de asé fouje fulic ókkolore zai asé híbare, virus híbare attack goríbo. Toi attack goríyore asé, hodún fulice attack goríbo, ar hodún asé military matá bola asé signal dibo. Toi híin bekkún boniyore asé, híba asé inflammation goríbo. Toi inflammation hoóde íba asé, yani íba yó hono ga fulaibo, toi bade ga zor uçíbo, toi híin, híben, ar maincé, biyarame maincé asé, ót faibo de, keéngorí, gar bicottí, ga zorottí, íba mana toi íba soloddiya. Toi mogor dexamethasone hoóde íba uggwá factory ye baáre banaiyé de dabai, gar bútore asé de héndilla mikká goríyore. Mogor 30 motto powerful gat asé íbattí aró. Toi hétolla dabai ibáre asé estemal goríbo de special case or mazé, bicí bicí biyaramma óde héndilla case or mazé asé estemal goríbolla asé recommendation diyé. Toi íba dabai zere zere estemal goré de dabai no. Kiyólla hoilé dabai híbaye ki goré de, gaar mazé añára fouj neiliyóre asé attack goré hoiyé de niya. Toi híbaye de asé aiyóre foujore asé tiya gorá félaibo. Immune system asé de, toi fouj, military, virus attack goré de híinore asé hom goríbo. Hom goríle de asé biyaram mattí de asé kissú zor óiye, kissú gar bicí íba de asé homibo. Mogor híin hoóñtte diya foré de, íba bicí hótara dabai, diya foré de asé bicí hóciyar gorí óre asé diya foré. Kiyólla hoilé bicí dabai íba asé bicí suppress goille, mani fouj ottí gar bútore fouj asé, híinore asé bicí homai félaile, diyar power bicí ói zaibo goi. Biyaram de asé amotto uggwá biyaram ottí duwá tinná biyaram óibo. Ji. Toi hétolla hoó zadde dexamethasone íba hospital ot mazé de de dabai, baáre há de dabai no. Toi yián buzón buli bekkúne acá gorí. Beci beci cúkuriya, Doctor Abdul Majid, tuáñr beci cúkuriya. Toi battá mare kissá komore amottu buzai di, dexamethasone hoóde híba recovery trial England or mare estemal gorá giyé. Héçe lekin criteria Doctor Abdul Majid hoóde héçe, zetará biyaram, zetaráttu oxygen laibo, zetaráttu noile niyac loibolla ventilation system support laibo, hé moriz ókkolore dabai íba trial or mare diya zadde, íba faida far ne no far, faida faide tolla íba trial íbaye yián dahái diyé. Lekin dexamethasone dabai íba añára gaar mare yó nizor gaye bana. Lekin dexamethasone zenna baa kule kina za, pharmacy kule, pharmacological companies kule íbare banaiye, híbar effect beci strong. Toi zette íba estemal gora za, añárar gattú ekkán fouj banaibolla cokti asé de híbare, kiyólla foujor fati aró beci hodún seder beder ó, cytokines neile, chemicals ókkol, reaction ókkol ó, yiánor zoriya híbare tama dowa. Lekin fukore mare de no. Hétolla sirif íba doctor or supervision or mare ar hospital or mare uggwá criteria hoiye de, híndilla moriz ókkolore íba estemal gora zadde. Baa kule asé de ítara gore nai. Toi dexamethasone hoóde híba dece dece, beci decor mare doctor e prescribe no goille do híba pharmacy ttu loi fare. Ar dexamethasone monga no, hosta dabai. Añára komor bútore WhatsApp mare circulation óiye de, beci maincé zetaráttu kinisara COVID-19 or pandemic area time íba mare, hítara ki goijje, zor uñile taratari doctor ya pharmacy ma zaiyere, pharmacy ttu dexamethasone loiyere, hítara há cúru goijje, ar bekkúne recommend gorer, íba circulation, íba añára Rohingya Medics or torofottu doctor ókkole íba video faiyere beci afsos gorir, ar añárattu dilor mare ekkán dor goli giyé goi, zenor zoriya episode íba cúru gora giyé de, te yián golot practice. Golot practice de héçe Doctor Ambi ekkán sára buzai do, please, ki íba maincé nize baze zaiyere pharmacy ttu dabai lon, ya añárar héçe doctor zetará fonná no fore, MBBS no fore, Hítara hodún adá dhoktor buli hoó de, híndilla dhoktorore zaiyóre ítara bicí gom fa buli hoó. Zor uillé yó, hé zoror dabar fáñti dexamethasone de, patient e moriz ókkole hoi no farer. E COVID-19 or mazé yó hítara hín daba ibá estemal gorér. Toi yián ibá ilaj gorédde ibá tarika ibá añára koumor bútore uggúa practice camp or mazé zadde Bormar bútore nize baze daba ibá loiyére, ya dhoktor, adá dhoktor ókkol asé de hítara daba ibá don dexamethasone, ibá practice golot, añára buzí, kinsa buzá de yián kala golot de, ar dexamethasone sirif faida goré de no, nuksan ó goré wa. Toi side effect nuksan ó de hín ki ki, especially hodún nuksan ó de hín bare mazé kinsa batta gorí hoibálla kucíc goró. Cúkuriya, ibá bicí, bicí important question, ar koumottú ibá barambare zanon bicí important, bana sirif zenine daba ibá lodi bano, zenine daba ibá deyo, kessú fusár noloire, kessú nogoríyere. Toi ibá biyaram, daba ibá no bana sirif añárar bicí dec ókkol aijjó asé de, ke patients ókkole bicí majority dawai ókkol Africa, Latin America, one zendilla Asian countries or mazé doctor or nazaire nize baze dawai ókkol kini fare wa. One to pharmacist ókkole hítara kissú reason olla buli ók, financial reason olla buli ók, modot goriballa ók, hítara prescription or bagai dawai ba, dawai ókkol de. Héndilla ibá COVID-19 or mazé añára asani sáte ibá hoi de, kenoni tuáñra tiyan goron sa, wan goron sa. Lekin fear añára koumor bútore aijjó asé wa. Zendilla añára hoi ke ibá noni foila ciz or mazé ke honikkattú biyaram óile mattor quarantine or mazé za foribo, self isolation or mazé za foribo, manúic ókkol dhorai zaigoi, amattú handan or mazé felibo, bicí chaotic ókkol create gore de tolla. Hono uggwá symptom óile do COVID-19 noóile do test nogorí bade do gazor ulle mattor hítara daba ibá kinibálla kucíc goribo kiyólla buzá no za de wa. Aijjó dexamethasone or bare mazé, koumor mazé, Rohingya language or mazé, añára majority koumore buzái di no fari de, buzái diya no za de tolla, hítara sobse asan tarika ibá estemal gore de wa. Ar cheap o hosta yo, doctor e zai no fare, loi feli furai diye. Zendilla hon tui hoiyo, Doctor Abdul Majid o hoiye, kenoni daba ibá mild loti moderate biyaram ókkol COVID-19 ottú lon no sa. Yián or matlab mild to moderate hobo de ki, yián or matlab ki? Ibá biyaram ibá ki? Yián or matlab tuáñttú biyaram ibá óile do, tuáñttú atikka oxygen or zorurot no foille, ar tuáñttú mechanical ventilators, yián or matlab manúic uggwá ye nize bade niyác loi no farer, biyaram óiye COVID-19, niyác loi no farer, oxygen or zorurot forer, híballa machine e niyác lo de wa. To híballa híbattú intensive care or mazé za foribo, hospital za foribo. To hé mutabek héçe atikka supportive treatment ókkol di bade, niyác or mazé aijjó problem ókkol óile, ventilation or mazé tákile, ar noni oxygen zorurot foille, dexamethasone ibá de. Dexamethasone ibá di bade do, hodún clinicians ókkole, doctors ókkole yián fata gorí faijje de ki daba ibá di bade do, hodún manúcottú side effects aiccé. Zenin hospital bútore aiccé de hínottú do. Hín or mazé ki ki óiye, hítarattú sugar bicí bori giyé goi. Toi sugar thai, hodúnottú no thai bade do sugar jismor mazé bori giyé goi, to stress factor saba zairi. To iya ar dexamethasone o bazai. Ar kada secondary infection ókkol, for example, atikka honikkattú tuberculosis táile, honikkattú hepatitis táile, honikkattú aró kissú biyaram ókkol táile, ar secondary infection óiye wa ítarattú. Biyaramor fúañti ki secondary infection óiye, third óiye de ki hítarattú psychological problems ókkol óiye. Ar ek kada, in the hospital ma problems ókkol óiye de, zin bakule admission no goríyere, bakule kissú symptoms bazai ge, dexamethasone loile, somwala melafain ókkolottú yián bicí problematic óibo, futu uggwá time or mazé óibo de, 9 mac bade ók, 7 mac bade, 8 mac bade, zin time or mazé óibo, híbar agottú futu mazé problems óiyere, problems no óiyere futu ibá agottú ói zaibo goi. Héndilla añárar melafain ókkol zin asé, ladies ókkol zin asé, zinottu normal regulatory menses ókkol asé, zin mac, mac aiyé de, háic ókkol de mace mace, híba mazé disturbances ókkol óibo, to ítara hoi no faribo, bicí deri ói zaibo goi, bicí hom ói zaibo goi, matto hotte som aiyé, hotte som no, hín or mazé kafi disturbance ókkol óibo. Ar kada, gura fuain ókkol, fuain ókkol añáttu bekkúnottú 18 bosór fua bori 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 táke. To atikka dexamethasone fuaindóre atikka endilla dile matto, hítarattú yó growth or mazé difficulty óibo, ítara bóddo no boçíbo. Accá, ín de, ín complications ókkol fúañti bicí simple symptoms ókkol aró faa giyé de, zenin 30% patients ókkol ya mariz ókkol zenine dabai ín loiyé, outdoor or mazé baákuli loiyé de héçe, hítarattú yó psychological problems ókkol óibo, hítarattú psychological problems yáni matlab hítarattú ocánti laibo, bicí gom no laibo, guccá uçíbo, gúmor disturbance ókkol óibo, hítara bicí gámibo, matá gúraibo, hograni aibo, ar noni, ki de dizziness, matá gúra cúdoribo, ar noni hítarattú aró ki óibo, gár mazé yó skin or discoloration óibo, skin or rong ókkol ar giya problems ókkol óit faribo. Yían fúañti ar hodún yían ókkol asé de ki, hodún maincóttu, especially sul ókkol bicí boçít faribo. Tuáñr bicí cúkuriya, Doctor Ambiya. Toi kinísara Doctor Abdul Majid hoiyé de, Doctor Ambiya hoiyé de, añára koumore kinísara nutshell ma hoi. Dexamethasone hoó de híba, tuáñra átor mazé nize baze, nizor gare doctor boniyére, pharmacy mazé zaiyére, ya other doctor ore zaiyére, dexamethasone zaiyére no loiyó. Yíane tuáñre faida dibo de no, balki tuáñrare harm goribo de, nuksan goribo de. Dexamethasone or mazé híba hospital patient olla, héçe doctor ókkole hoi fare, hodinilla dibo de, hon patient ore dibo de, ho milligram dibo de. Dexamethasone asé de híba uggwá zat, cortisone or zat zenna añára gaye banari. Héçe aró hodún zat asé, hydrocortisone asé, cortisone asé, different different aró zat, ibar aró hodún andilla different zat asé. Toi tuáñra dexamethasone no loile aró kissú loile híba aró harmful óibo. Side effects mazé zetaráttu sugar asé, hítara iba loile, baákule táire loile, ítarattu sugar aró control no óibo. Zetaráttu blood pressure asé, blood pressure bori zaibo goi. Dexamethasone zetara añára koumor mazé añára bicí zal hána ókkol hái, bicí moris ókkol hái. Dexamethasone loile híbaye ki goribo, feçor mazé ulcer aró banaibo. Añára koumor bútore tuberculosis bicí maincóttu asé, TB hoó de híba. Dexamethasone loile támai de uggwá biyaram híba aró uçíbo. Maincóttu fola sola asé, mane fol ói zangói, asur fasur goron híndilla biyaram psychosis buli hoó, híba faa giyé. Pregnant ódde gura fuaindólla dexamethasone istemal no goijjó, nizor átor mazé nizor moutore no kinnó. Yían onoráre, yían main message hoó zar, ar sob golot information yían onorá WhatsApp mazé dodde yían, please Allar namor mazé bon goró, iba tuáñrar janolla bicí hótara. Doctor Kamale uggwá vaccination mazé cúndor gorí buzái diyé, toi Doctor Sarwar ore héçe aiyí. Doctor Sarwar, kinísara añáttu añára koumore vaccine or barar mazé, kiya ki hoó de, vaccine híba ki, ar antibodies hoó de híba ki, yían ekkán buzái do. Ar uggwá treatment asé de plasma buli hoiyére kella, antibodies asé de híba plasma mazé faa za, añára doctor ókkole hoi fari. Toi híba añára koume antibodies buzíle toi plasma therapy zenno hoór, ya vaccine hoór, híin mazé ítarattú buzíbolla aró ekkán asan óibo, kissú batta mazé buzái do, please. Cúkuriya, Doctor Anita. Mashallah, Doctor Kamal bout cúndor gorí hoiyé, vaccine ottu antibody loi yar age explain goijjé. Toi añí ekkána gorí hoóir abar. Tóile antibody, tóile cúrut antibody hoóir, antibody óilde ibá eddilla protein, zibá añárar gat honó foreign substance mani baáror honó jinis biyaram óde éilla sis, mani antigen hoó ibáre, éilla honó sis gólile tóile biyaram loi fight goríbolla buli añárar gaa mazé toiyar ó. Tóile ibáre hoó de antibody. Ar yíanor fúañti añára ekkán question or answer di féli, yían óilde, zará COVID-19 already positive óil, ói baade ítara elaj gorí ók ba isolation ot táki gom ói giyói, gom ói zai baade, te ehón research ot hoó de ki ítarattú ibár COVID-19 or against e ítarar gaa mazé antibody toiyar óibo. Te antibody toiyar ódde óile tóile tarár plasma mazé antibody ibá tákibo. Te bout doctor ókkole ibá plasma therapy taráttu loiyóre ar uggwá COVID-19 óiye de ba serious condition ot asé de, ICU t asé de, éilla maincóre istemal goríyore faida far hoddé fúna za. Ji. Te yían ekkán, ar ekkán óilde vaccine, te vaccine loiyóre, mashallah, Doctor Kamal kúb cúndor gorí explain goijjé. Toh añí arekká gorí hoór, yián de, bout ki ibáre tika hoó, Saudi Arab mazé ibá tat'im hoó. Tóile ibá óilde uggwá biological jinis, zibáye gaa mazé antibody toiyar goríyore honó uggwá biyaramottú basaibólla buli fight goré. Tóile e jinis ibáre vaccine hoó. Tóile vaccine, COVID-19 olla vaccine or bout trial soler. Yián macállah Doctor Kamale cúndor gorí hoiyé. Acá gorí añárar koume yián bála gorí buzít faribó. Toh kini sir arekkán add goittó mone hoór, añárar koumor bútore, Bormar bútore specially, zeto añárar koumore ekkán zagar mazé lotto sotto no der, ekkán zagar mazé bogora raikké Arakanor bútore, bicí maincé ziín fuain ókkole tika ókkol faito, hínottú hodún fuain ókkol mora giyé de hín hóboror mazé accíl, añára hínore evidence or mazé, means, dekkí nize baze, nize baze fúnni, nize baze treatment or mazé involve accílam, Rohingya Medics Organization doctors ókkol. Toh koumor mazé Bormar bútore tika mare de híbar mazé hóf goli giyói. Toh yián hóf noni añára onoráre yián nela félate saidde, kiyólla vaccine faile de Doctor Kamale hoiyé, COVID-19 or mazé vaccine nelile, tuáñra yián vaccine or moka yián hámaha loiyó, kiyólla complication ttu basiba, ar nizor gare basaiba, ar ar zonoré yó basaiba. Toh vaccine yián onoráre ekkán protection dibo de. Toh yián mazé amol goríbolla umid gorír. Yián añára second round furai giyé, third round, last round aigiyé goi. Toh last round or mazé aiyé de, uggwá, sorry, uggwá añárar Doctor Sarware first, third round ottu first question ibá cover gorí felaiyé. Toi Doctor Abdul Majid, macállah, tuñí research goijjó giya mazé, hematology mazé, ya news ókkol mazé, papers, research papers mazé publish ókkol óiye de, ki COVID-19 e sirif fáccare nuksan goré de no, aró organs ore goré. Ya recent papers mazé aiyé de, ki COVID-19 óiye de serious patients ókkolottu gaa mazé lo asé de híbare dañro gorér, ar dañro goríyere lore gura danga banaiyere hítara patients ore nuksan gorér. Hypercoagulability buli hoó. Ar toi ibár bare mazé COVID-19 patients mazé kisara hoi, buzái dibolla kucíc goró. Kiyólla ibá bicí recent paper ókkol neledde. Ó, yián hotá sóiyi. Lakin añárattú buzá foredde ehón añárar gaa mazé lo solodde, solani táke de híba, híbar lógga asé system, mechanism, balance asé wa. Toi hére hodún biological factors hoó de lo no bono, lo dóro no fan, solatta fan, héndilla jinis, héndilla factor ókkol asé, biological factors, toi coagulation factor hoó hínore. Toi hín de asé balance táke fan, balance híba de asé, bec hom óile hone mikkátti, ontóile lo de asé, fatol óibo, fatol mani hono ba giya óile hono lo de asé, lo zani biyaram óibo, onto nagotte lo aibo, onto óile hono ga óile de asé, ga iba de asé, toratori bonno óibo, cúri no banaibo, tuk guri óile bonno óibo. Híba ga, hé mikká de asé komzor óibo, onto óile ar mikká komzor óile de asé, lo híba balance ar mikká óile kissú bec hom, disbalance óile, toi lo híba de asé dóro óibo, góno óibo, góno mani híba de asé dola bonti de asé, dola bonon de asé, híba de asé bicí giya chance bicí óibo. Toi dola bonon mani lo solode de asé, nolori asé de, rok asé de, hére de asé nat foribo dola boniyore. Ontóile feccat mazé de asé lo solode hére zaiyóre nat foribo, ontóile hoillar mazé, ontóile demagor mazé. Toi ehón ót faiyé de one hoiyó de recent study ókkol trial ói baade, moc mori baade, investigation gorí baade, íba ót faiyé de. Ót faiyé de, toi baade zehón ót faiyé COVID-19 babote moc mori óre asé, zehón endilla lo dana óiyore, ere nat foriyore, íba moc moijjé de, zehón ót faiyé, to salmontin híba de asé, biyaram ókkol hospitalot zade, admission de hínor de asé, hínor íbar babote test gora zawa. Test gore de, D-dimer test goríbo, fibrinogen test goríbo, prothrombin time, toi lo dóro de time híba de asé test goríbo. Ekkán jinis ót fa giyé de COVID-19 or specific mechanism goré de oinno biyaramor dóilla no. Toi ibá de asé diyan test or mazé asé bicí giya increase goré. D-dimer oti ar fibrinogen. Prothrombin time or de asé plasminogen time híba de asé increase no goré oinno biyaramor dóilla. Toi yíanor babote asé bout kissú report ókkol asé ehón saba giyé. Toi ehón añárattú híbar babote asé ehón hospital or mazé lo de asé gono no fán híba de asé standard dabai, anticoagulant dabai de. Híbare hoó de low molecular heparin. Lo de asé, mogor híba de asé hóciyar gorí diya foribó. Liyanno híba bicí dile de asé amottu lo bicí faní ói zaibói, lo fatol ói zaibói. Amottu de asé lo zani biyaram óibo. Toi hétolla híba de asé balance hámica hospital or mazé de dabai híba bicí hóciyar gorí diya foribó. Ji, Doctor Abdul Majid, tuáñr bicí bicí cúkuriya. Kiyólla ibá bicí uggwá latest papers ókkol neledde héçe, de COVID-19 e yián dahá giyé de ki COVID-19 sirif faccare attack gorédde no, aró bicí añárar lo system or mazé yó bicí nuksan ókkol aner, seder beder uggwá balance system accíl de híbare seder beder gorí félar. Yián ekkán message Doctor Abdul Majid e hoiyé de héndilla, ki onora treatment ibá mazé yó ze lore fatol goron ya daro goron híyan onorar public or át mazé no, ibá doctor or át mazé, doctor e tuáñrar case hospital mazé asé de hítarare saiyére zorurot foille dibo, zorurot no foille no dibo. Toi hín bekkún doctor or uore decision, ar hítarattu hodún guidelines asé, test gorí baade patient or case dekí baade eri individually, means har patient uggwá alog alog uggwá. Doctor Ambiya, añára mashallah ya lamba gorí 1 gontattú bicí COVID-19 or dabai ki istemal gorá zar, hín or bare mazé detail mazé discuss goijjí, vaccine or bare mazé discuss goijjí, clinical trial or mazé discuss goijjí. Héndilla duniyar mazé bekkúlla dabair uore, ilajor uore hotá hoór. Lekin añára bekkúne yián ekkán fora zaigói de, dabai uggwá asé, uggwá jismor mazé biyaram óde yián uggwá asé, ar uggwá zehni biyaram, ar uggwá nafsiyati biyaram uggwá asé. Isolation, amottu quarantine mazé zon, nizor honikkattú family ttú honikkattú COVID-19 óiye, bura ma baf ya sasa sasi ítarare hospital mazé golaiye, golai baade ítarare dekí no fare. Dekí no farire ítarare, ítara héçe hospital mazé mori giyé goi. Toi sodma ítara háli kamot ze egana gucíye ziyarat gorí no fare, sai no fare, ítara hintu hospital, government e hintu hospital ttú ítarare gara félai nize baade. Toi iín bicí sodma ókkol maincóttu laiggé. Toi isolation or mazé bicí maincé nizor, zendilla añára koum uggwá dola óde koum uggwá. Toi héndilla mazé ítara dola ói no fare, bicí maincóttu telephone nai, bicí maincóttu internet nai. Toi ítarar uore uggwá nafsiyati biyaram ziyán aiccé or, yián mazé focus duniyaye hom gorer, lekin añára koumor uore ziyán kiyólla nafsiyati biyaram ibá load asé de híba aró bicí ói giyé, depression or mazé ói giyé goi. Toi amottu home violence asé de híba bori giyé goi, kiyólla baákkole neli no fare, toi zetara mara fira gore family r bútore hítara yó asé, fuaindóttu yó bicí toklif ókkol óiye, fuaindór uore ibá nafsiyati biyaram híba dahá zar addilla torika loiyére. Toi ibár bare mazé tuñí ekkíni sára añárar koumore ki hoibá, ar ibá añárattú no foron sawa kiyólla, adá biyaram insánor mazé uggwá nafsiyati ar uggwá somatic buli hoó. Toi nafsiyati biyaram thík óile maincóttu aró hodún biyaram óde nize baade thík ói zaiboi. Toi nafsiyati biyaram mazé ekkíni sára highlight goró ar ki advice diba añárar koumore ibá COVID-19 or pandemic area zenno aró lamba táit fare, zendilla Doctor Kamal e hoó, zetóttu vaccine no óiye, zetóttu proper medicines ókkol, dabai ókkol no nile. Toi añára koumore ki hoibá, ar añára ki gorí faijjum ki ezone ezonore ibá mental health ottu support dibálla? Ji, ar moddé, Doctor Anita, tuáñre bicí, especially sual ibálla bicí cúkuriya, kiyólla ibá mental ya nafsiyati ya zehni biyaram zenno asé ibá, añára koumor aijjó bicí maincé ibáre seriously no lo. Mane, híba kella óit fare de, híbar consequences fuaindor uore, añára mela fuaindor uore, añára bura maincór uore kengori óit fare de íbar uore no lo. Héndilla duniyar mazé lekin kafi íbare pay attention gorer, WHO ye kafi kucíc ókkol gorer, hítarattú questionnaires ókkol asé, questions ókkol asé, hítarattú therapies ókkol asé, hot online ókkol asé, lekin hítara apna language or mazé, unfortunately, añára koumottú hé dun facilities nai. Ek to ki facilities nai, language or barrier, internet or añárattú problem asé, ar ekkán añára uggwá zenna hon tuñí hoiyó, oppressed koum uggwá, zenna beci problem ókkolottú bacpan loti paida ói loti añára problem fati aiccí de, añára uore genocide óiye, survive gori bade din bekkún deki aiccí de. Baad me mata camp or mazé añárare bon goijje, mata, atika India mazé, Malaysia mazé lori faille yó, toddo añárattú refugee card loi, refugee status loi, héngori duri no farir. Saudi Arab mazé zeni na age añára koumore beci financially modot goijje, hítarattú ehón problem ói giyé. Tóile añárattú ek to ki waise yó every day añárattú stress factors ókkolor bútore aró problem ókkol joma ói giyé goi. Sóna atika añára ehón nize baze hamai no faille, fucálla duri no faille, fuaindore school ot di félai no faille, baf maiyore haner, Arkanottú thiañ mageri tarare thiañ di félai no faille, to beci din be din ói zargoi. Ei stress factors ibár mazé añáttu beci dhor lage de, kiyólla añára koumor mazé añáttu yián openly hoó foribó, maramari, dóradóri, galagali ibá beci normal wa. Ar stress ibár mazé unfortunately biyaram ibár wajaye social distancing zenna hoór ítara, mane íbar wajaye bakule nei no faribó de yiánor wajaye, quarantine or wajaye, fucá hamai no faribó de tolla añárar masum fuaindor uore beci effect foribó. Añárar maa ókkol de, boin ókkol, bonain ókkol, zennine zamai ókkol ham gori no fare de, górot ma boi táke fare de, hítara danger ot asé, ar añára bura baf maa ókkol, murubbi ókkol, zennine ttu kessú sahara nai, ek to ki barukule neli no fare, kiyólla ítarattú biyaram faili faribo, ar hítara bou fuain ókkol, egana gucól góror bútore asé, hítara beci ciz ókkol ma ítarattú aró nuksan ókkol óibo. Nuksan ma especially maramari de galagali hotá hoidde. Accha, hétolla añára koumottú ek hotá ki yián buza foribó de ki COVID-19 ibá aijja first wave. Koumor mazé aijja ettika beci case ókkol no aile do, no moille do, ibá time laibo zendilla añára ehón doctor ókkol bekkúne hoiye. Second wave oddo cúru ói giyé buli hoó, dumottú amattú second. Ibá hotodin táibo hoi no fari. Third wave oddo ai faribo, amattú tin mottú ai faribo, sair mottú ai faribo, zetodin fon vaccination no nile ya proper treatment no nile ar bekkúne treatment ibá no fa, hetodin fon beci kucíc gora foribo de, kucíc óibo de ki, zeto biyaram ibá no felibálla, biyaram ibá no óibálla, ítara kucíc ín goribo. Hétolla añára koumottú matá ma yián de biyaram ibá lamba lagibo, mane añárattú keda hope bana foribo, zen goi añára bekkúne miliyere kucíc gori zaiyum. Foila ciz óilde añárattú foila hár Rohingya koumottú kucíc gora foribo de nizor gare nize héyal rakibálla. Nizor gare nize kengori ek to ki emotionally, nafsiyati, zehni, híbare control rakibálla, híbar héyal rakibálla, ar keda nizor aspas zin asé, egana guccí zin asé, hítararó héyal rakibálla. Ín héyal rakibálla ki gora foribo? Beci basic ciz ókkol, maramari, galagalittú dure táibálla. Yá tuáñra hoiba de ki, añárattú ibá kengori dure táikte, mane de bekkún ere bon ói giyé de, añárattú uán nai, yián nai, yián nai. Okay, good. Yián goribálla buli, hámaha, bekkúnottú kucíc buzile mottor. Ar zone guccá kala, fuaggúa guccá kala gorer. Yá fuaggúa noni bar bar noni zin Saudi Arab mazé asé, America mazé asé, Malaysia mazé asé, ítarattú internet access asé wa. Hítara internet mazé beci boi táibálla kucíc goribo. Baf maye hoibo de ki fonná for, ozi fonná for, no foribo. Tó ítarare buza foribo, hítara guccá daháile, hána no háile, ya fonná no foille, hítara buzibálla kucíc gora foribo, taile to ar kessú nai wa. Hítarattú kessú nai, taile yiánore tuáñra ki replace goriba? Computer or zagat tuáñrattú replace gora foribo. Fuar loi kéla foribo, fua fati noni activities ókkol gora foribo, bekkúne fati tuáñra nomaz foro, TV so, héndilla gura foribo ciz ókkol. Ar héndilla bekkúnottú kucíc gora foribo de, kenoni tuáñra hánar héyal raikkó, gúm zabar híbar héyal raikkó, cúndor gori. Tuáñrattú zin biyaram ókkol asé, for example, zenottú diabetes asé, zenottú blood pressure asé, tuáñra health problems ínore ek kisímor maintain, normal maintain rakibálla kucíc goijjó, héndilla goille mattor toi tuáñrattú zin nafsiyati problem ókkol asé, ín aró beci no óibo. Ar keda kucíc goijjé de, thík ase, COVID-19 or bare mazé añáráttu fata gorón sa, lekin hámica noi COVID-19 or information ókkol sai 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 no tákiyo. TV mazé sára din COVID-19 no saiyo, telephone mazé COVID-19 or bare mazé no saiyo. Ar keda añára youth ókkol, young generation hoó zadde, e wakt ibár mazé beci fuaindóttu social media addiction ói giyói. Social media mazé ya telephone mazé boi táile, computer mazé game or mazé boi táile, ibáye óde tuáñráre problems ókkol, nafsiyati problems ókkol rakíbo. Ar kucíc goijjó, zeto faro héto astagfirullah hoiyére ezzone ezzone buzíbolla kucíc goijjó. Ar zin activities ókkol tuáñráre kúc raké, hínore continuation goijjó. Atíka tuáñráttu perecani lagile mor ma baf hondilla asé, mor bái baf hondilla asé, ítaralloi telephone goijjó, communication goijjó. Zeçé faro héçe hálika boi no tákiyo. Te hálika boi no tákiyo, bukottu alam goijjó. Psychological ya psychiatric problems ókkol hín thánda óde, gom óde, zeto tuñí interaction goró. Lekin social distancing or wajah mili no farile to telephone gorí fariba buli umid goró. Tuáñr beci beci cúkuriya, Doctor Ambiya. Añárar ahéri sawal ekkán doctor or torof round ttu fura zargói, ibá complete goríbo de añárar Doctor Kamal. Doctor Kamal e cúrur mazé yó topic ibá mazé ekkiní sára touch goijjé, Doctor Sarwar e goijjé, Doctor Ambiya e ekkiní sára ahéri mazé hoiyé. Doctor Kamal, ar ere government mazé, Europe mazé, Australia mazé, America mazé, aró dec mazé, third world countries zere añárar koum ókkol asé, Saudi Arab mazé yó, héçe ya lockdown hoódde híba government or torofóttu asan gorí felar, means, ease gorí felar. Toi, lekin cases ókkol añára bekkúne hoi fari, añára treat gorir. Aijjó COVID-19 or cases ókkol ar aiyér, ar hodún decor mazé fúna zadde hóboror through ke cases ókkol borer. Toi uggwá ibáre hoódde first wave ne, ibá continuation ne, second wave ibá añára ya hodún dec second wave mazé China mazé do ya cases ókkol detect ór, Singapore mazé detect óiye, fa giyé. Toi second wave ibá hondilla gorí aibo, beci manúic nuksan óibo ne, ar vaccine ó no aiyér, time lage, dabai ó no fai, third wave ó ait fare ne, ho bosór laibo, to añára hoi no fari, ekkiní sára ibá bare mazé yián, ya, ekkiní sára touch goró, ar koumore ahéri mazé hondilla gorí advice diba, ke based on sawal inor mutabik gorí ke first wave, second wave, first wave to second wave, third wave ó ait fare falla, toi koumore ki advice diba, yián ekkán please hoó na. Bout cúkuriya, Doctor Anita, e chance án diyó de. Toi añí de asé ekkán koumore cúkur gorí de, añárar koumottú edún duk hocto fai baade ó to añárar koumottú sobor gán asé. Aijja zodi sobor no táito añárar kemor mazé, aijja ói de May 14 tarík lóti first case faiyé aij foijjonto Allah dile oinno zagat zeéngorí óiye héngorí aijja fúna no zar, dehá no zar. Tura mora táibo, mogor beci giya no. Híyan de asé añárar koume kissú kissú mane ki añára hoi diya, forez goijjé buli buzá zar. Mogor yián hoibar somot ehón añára uggwá bodda discuss goillam diya, dexamethasone ókkol duanottú loiyaré no háibo hoidde, aijja hoidde, yián ó añárar koume fúnibo buli acá gorí. Toi ei jinis ibá to lamba asé, bout dure asé, abar ehóno hoi giyói, zetodin vaccine no fai, etodin wafes aibo, wafes ait fare, hoñtté furaibo hoi no fari. To añárar koumottú beci sobor ówa foribo de ki, ek to ki hono virus or dore no, covid or dore no. Ehón Doctor Ambiya yó hoiyé ba, zeén niki añárar koum sole de, añárar fuain sain de fucá hori durottu darottú di feçe ere de asé soler. Ehón hítara nize bazi giyé de hísafe, hé jinis yián de asé, zettót komi giyé, ehón stress or uore asé. Toi baade arekkán jinis asé de ki, añárar koum zaga ba zaga ói giyói. Toi nize hórafi goilleyó, no goilleyó, corona virus or uore guccá uiththé de yián de asé, añárar koumore zargói de endilla elot fagi. Toi etolla hoidde foila cúrut añárattú ek nomborot sobor raká foribo, ar nomborot hámica acá mumikká rakiyaré positive, bála bafe bafi bafi táka foribo. Baade de asé ze zagat roiyí hé zagat kanun manon nan beci zoruri. Hás gorí e thaim ibár mazé. Hás gorí e thaim ibár mazé kiyólla ze honó ekkán dec iánor mazé mosibot óiye, óile bangori zagói de belettar uore, red bútore añára lettiya buni bori. Te añára ehóno bañsuri no hoir. Toi yián ekká beci huciyar gorí, añárattú dec iánor kanun nan mana foribo. Toi arekkán hotá asé de añára ehón gorí de social distancing, hand hygiene, mane át duwon, dure tákon, baade asé zodi, sehétor tonzim ókkole hoiyé muk bon goró en hoilé híyan tollá muk bon goijjúm. Asé zodi covid test gorá foré en hoilé kúcir sáte zaiyaré goijjúm boi, ehón dhaktor sábore hoibán luwasura gorí no, dhorai thorai no, kúcir sáte goijjúm boi. Asé zodi biyaramor asnai ókkol failé nize baze dabai no goijjúm. Buzé de dhaktoror hañsé zaiyaré, hás gorí sentarot zaiyaré goijjúm boi. Oinno oinno biyaram thánda háñcor añára goillé, hás gorí e covid-19 ibáre de asé, añára de asé. Asanor sáñte, hálhar sáñte no buzíyo, yare beci bór sáñte buzíyaré dabai ocúd goijjúm, nize baze no goijjúm buli aññí de asé yián añárar koumoré beci ekkán mocuwara dito mone hoór. Toi incáallah añára aijjó foijjonto ziyata así, incáallah muúntu yó ziyata táiggum. Toi aijja añára e hoóidde hotá añárar koume han bóri fúnibo buli aññí beci acá gorír, age hoiyé de iín fúinne fán lage. Toi añárar Assalamu alaikum. Dhaktor Kamal, tuáñr beci beci cúkuriya ke añárar murubbi, añárar Rohingya Medics or uggwá one of the strongest pillar. Toi edún endilla cúndor gorí koumoré buzái diyó de, koum yiánoré cúndor gorí loibo. Toi añára ya fura añárar torofóttu, dhaktor sor torofóttu koumoré ziín buzán accíl buzá félaiyi. Toi hodún questions ókkol diyé, añárar bái uggwá nam asé de dhaktor, sorry, añárar bái uggwá Kaisar buli hoó, Kaisare diyán sawal diyé, ekkán óiye de ke RMO ottu kissú plan asé né ke Rohingyare keéngorí covid-19 or baremmáre toiyar goríbolla ar híntu basi táibolla. Atikka honíkkattu sawal yiánoré lotume jawab dito mone hoilé onora feel free, tuáñra jawab di faribá. Honíkke jawab no dile mui jawab dibolla kucíc gorim. Toi bukore nizam bái tákile yián ekkán hozar de añárar bái Kaisar, tuáñr beci cúkuriya ke tuñí ibáre fúinno de etolla sawal ókkol gorí aiccó de, yián motlob tuñí actively participate goijjó, yián añárar lá ekkán beci bodda pride, fókor ke añárar hamoré, añárar efforts ore, tuáñra yiánoré lode modot dito saidde yiánoré lode yiánolla beci beci cúkuriya sawal diyó de. Toi Rohingya Medics atikka covid-19 or baremmáre hoó zaile sawal ibá loire, Rohingya Medics foila duniyammare honekkane claim gorí no faribo. Foila uggwá duniyammare Rohingya zabanammare koumore covid-19 or baremmáre hoiyé de. Ar foila zenne keéngorí yiánottú basi táibo. Toi añára Rohingya Medics Organization or doctors ókkole covid-19 or initiative koumore keéngorí basaiyum yián añára initiate goijjí de. Yián añáralla hono credit loidde no, lekin añára yián zorurot dekkí de etolla añára yián initiation loilam de hé woktommare. Toi ibá añárar session iín covid-19 ommare añára doctors ókkol news, añárar zedún Rohingya news ókkol asé, héçe yó actively participate goré Rohingya Medics or torofóttu. Toi yián motlob añárar awareness effort yián zenan asé covid-19 ottú keéngorí basi táikkiyum, ki advice ókkol diyum, yián aijjó effort cúru goijjí, cúru asé, means continue asé, ar gorá yó zaibo. Toi zorurot mutabik zendilla añára dekí dexamethasone zendilla practice accíl, yián ekkán golot practice, yián zorurot dekíyore koumor muúntu añára session ibá live session goijjí de yián. Toi incállah onorar duaye, onorar demand e, onorar support e, public or support e Rohingya Medics ziyata asé, ziyata táibo, ar añárar endless effort ziín táibo, hín koumor khidmotolla hámica 24 hours táibo. Yar arekkán second sawal añárar bái Kaisare diyé, duiyán question diyé, héçe second question óiye de, vaccination boni zaile goi, to Rohingya Medics Organization e Rohingyalla ki camp ot táke de hítaralla hondilla gorí role play goríbo, ar kissú cooperation, negotiation ar Rohingya organization ókkolor fati asé né, híba híndilla hon hon direction ot mazé zaibo, añárar bái Kaisare fusár loiyé. To honíkkattu jawab dito mone hoilé, please feel free. Kiyólla añára bekkún Rohingya Medics or doctor ókkol, toi honíkkaye initiation yián loi faribó. Sawal ibár mazé hone jawab dibo hozani, lekin ahéri mazé mui ibár mazé duwá points hoibálla kucíc gorim. Age honíkka hoók na, baad me mane last mazé duwá points hoóm de. Accá, Doktor Kamal, tuñí kissú hoibá? Tuñí no hoilé mui hoóm na. Tuñí, lekin tuáñttú hoibólla asé de deká mor. Na, Doktor Anita, tuñí hoi faribá. Accá. Rohingya Medics Organization or main uggwá, one of the main pillars óiye de koumore biyaram treatment no, balki koumore biyaram no óibar agottú bason. Kiyólla añárattú, añárar manúic ókkol dece dece bedec ói giyói. Toh añárattú bicí problems ókkol asé. Toh dabai biyaram óiyere biyaramore ilaj gorónottú no, biyaram no óibolla añára public health education añárar one of the most priority mission mare, ibare top most priority daliwa. Vaccine bonibo de híba zendilla Doktor Kamale hoiye, añára bekkúne hoi fari, time laibo, sobor gora foribo. Cáyed vaccine 2-3 bosór bade bonibo, lekin añára 2-3 bosóror bútore, ere bútore ki gori faijjum? Héçe Rohingya Medics Organization or uggwá correct information koumore don. Añárattú ekkán advantage asé de, añárattú uggwá mediator bona no forer, añárattú uggwá translator or zorurot no forer. Koumor nizor mar zabanor mare, nizor koumor zabanor mare, añára koumore directly communicate gori fari, directly hoi fari. Toh yián acá gori de ke uggwá communication gap zenon asé, doktor uggwáre zaile ya information ekkán loile, ar uggwáre translation goribolla uggwá information loss ói zagói de, iba añárattú advantage yián asé, toh information hom loss óibo. Toi Rohingya Medics e information ibare sóhi flow goribolla, sóhi information dibolla, añárar zin information ókkol ya aijja discuss goijjí, age discuss goijjí, in bekkún WHO recommendation or base or mare. Hono añára in boiyarottu loiyore aiccí de no, ya nize baze baffi de no, in recommendations loiyore aiccí de. Toi hétolla beci zoruri ke onora añárar web page or mare up to date tákibolla. Beci maincé English no buzé, zetará English buzé, tará directly zai fariba, pages ókkol in up to date knowledge ókkol loi fariba, lekin zetará no buzé, zetará leki no zane, fori no zane, toh añára lekiyore faittam, hoiyore faittam, lekin uggwá communication buzai didde yián, onora up to date tákibolla yián acá gorir. Vaccination zetto aibo, hé wokto mare vaccination gore de hín, kiyólla iba COVID-19 pandemic de tolla, añára buzir de híba government or torofottu aibo. Toh Bangladesh or ma camp or mare táibo de híba government or torofottu coordinate ówa zaibo, WHO loi coordinate ówa zaibo. Ar iba kiyólla vaccine cáyed monga óit fare, hosta óit fare, añára hoi no fari. Hétolla híba center ottu aibo de hétolla, center ottu aibo de hétolla, híba Bangladesh or government loiyore health organization, hítara health ministry loi coordinate goribo, ar UNHCR loi cáyed coordinate goribo fella. Toh añárare Rohingya Medics hé wokto ya añárare ya dahá zar, ar koume dekíye, ar organization e deker ke añárar Rohingyar bútore uggwá Rohingyare modot goribolla doctor ókkol zama ór uggwá platform or mare sincerity dahá zar. Toi añárare ya asté asté approach gorer. Toi wokto aile añárare approach goille añára koumore vaccination foóñsaibolla, coordinate goribolla hámaha sáth diyum, ar sóhi information diyum. Yalóti añára hoidde Doctor Kamale yó hoiye zenno public health or mare beci expertise ókkol raké, ke vaccination fa zaile toiyar óile vaccination hámaha loiyo. Yián añára yalóti hoir, yalóti advice gorir, añára umid gorir añára koume yiánore seriously loibo. Toh sawal, Doctor Nita, can I say something? Ji. Accha. Mui yián hoito somot de añára koumore, please tuáñra COVID-19 ore joke no loiyo. COVID-19 ore ar biyaramor dóil, endilla biyaramore seriously lo de, ibaye danger ókkol anibo de. Especially zin camp or bútore asé, tuáñra hoi faro, tuáñra seriously no loile biyaram iba beci maincóttu ói zaibo goi, basaibálla beci muckil óibo. Hétolla ibare seriously lo, ar preventive measures ókkol zin tuáñrare bar bar hoó no foribo, hínore tuáñra hámaha goijjo. Yar sowal uçibo de ki gura fuaindore añára kengori goijjum, hítara de át no duwe, hítara mask no finibo, hítarattu mask finon sa ne no finon sa, hétolla tuáñra zin iba sirif bodda maincólla ya mela faindólla ya biyaramma maincólla no, ibá preventive measures beggúnolla. Ar kucíc goijjó zeddúr faro héddúr faindóre yó át duwani de, mask finoni ar mask finíballa kucíc goráballa kucíc goijjó. 6 macór nisor gínolla no, 6 macór uore gínolla. Ar tuáñra kucíc goríba de egana guccí ziín biyaramma dada dadi nana nani asé, fuaindóre héçe hítarare visit goríballa, ziyara goríballa, héçe zaiyóre no tákiballa, hítarare milan no goríballa buli ek tisara gorí social distancing de goríballa kucíc goijjó. Secondly, ehón Bangladecór mazé, duniyar mazé ehón endilla vaccination uggúa neillé de, influenza lla buli uggúa vaccination neillé. Ehón research ókkole hoódde zetodin fán COVID-19 olla vaccination no neilé, hétodin fán tuáñrattú atikka moka táile, ziín Amerikar mazé asé, añára Malaysiar mazé asé, tuáñgor ókkol Australiar mazé, Bangladecór mazé, Saudi Arabor mazé tuáñra faille hámaha influenzar vaccination loiyó, híbaye tuáñrare ek tisara gorí tuáñrar health or mazé modot goríbo. Ar faille please tuáñrar sirif biyaramor no, balke tuáñrar nafsiyati, zehni, mental health ore héyal raikkó ar hope raikkó. Incállah, ibá biyaram sirif tuáñra taklif fodde no, tuáñra beci for, hoi fari, lekin ibá duniya beggúne taklif far, zeddúr tuáñra aijja fán gorí aiccó, yíanore continuation goijjó. Thank you. Añárar ere doctors, Rohingya Medics Organization doctors añáre beggún video session añáre así. Añárar uggúa beci kimti doctor, zennai añárare komor muntu aibálla cúndor gorí technical support diye, cúndor gorí funer, questions ókkol live añárare der, híba óiye de añárar beci beci kimti, sirif doctor no, balke komor hár gom jinis añára, añárar Doctor Haikal Mansuror át asé. Doctor Haikal Mansur Rohingya Medics híba logo loiyóre asé. Toi personally ekkán question diyé de ki Doctor Haikal e yián deké de kenoni Rohingya Medics or torofottú za beggún cover goijjé, lekin symptoms ókkol, signs ókkol cover gorá no za. Yián etolla cover gorá no za de kiyólla añára treatment mazé, ilaj mazé focus goijjí. Toi lekin Doctor Haikal or request yiánore añára añáttu komore buzái dibálla kucíc goijjum. Honikkattú atikka hoto mone hoile please feel free goró. COVID-19 kome kengori hoi faribo, COVID-19 óiye ne no, ki ki alamat ókkol óibo, ar añárattu ki ar añára nize baze hoi faijjum, as a patient ya mariz óile, ar doctor ókkole ki faibo, yián ekkán batta mara honikke cover goille beci cukriya óibo. Take uggúa komottú yatta fán ke biyaram ibá kengori óit fare, hondilla gori alamat ókkol aibo. Tumi hoó mana? Ji. Toi endilla añára hoi aiccí de, to one yó hoiyó, biyaram de asé, hom yó óit fare, ekkana beci óit fare, beci beci de asé loksan ó gorí fare. Toi bec maincé de asé biyaram hudu, biyaram híba COVID-19 faire óit de no fa. Gome zagói, hono symptom no aiye, hodunoti. Toi tóile endilla category gora fore to hodunoti asymptomatic asé. Asymptomatic mani, kintu kissú symptom no. Híbatti óiye, aiccé, faraiye, gaar mazé, mogor híbar gai kissú asé, híbar gai asé, híba gom gorí faraiye, híba kissú luksan no gore. Toi héndilla maincótti ót faide óile híba, ítatti positive de híbare monitoring goron bana. Monitoring goron, toi híbatti kissú dabai diya no foribo. Ar endilla kisum óiye zatti ki ekkana mild symptom óiye, ekkana hácani óiye, ekkana asé zor óiye, toi híbare de asé symptomatic treatment diya foribó. Toi mana to symptom de asé, hodunoti no, hodunoti ó. Ó de hínotti asé, hodunoti mild ó, hodunoti asé moderate ó. Ar hodunoti asé beci ó. Toi añára symptom hétolla ibá beci variable. Mani asé, bec hom de asé, zor, 80% maincótti zor faide yián de asé, sobut faiye, report ot namaiye, 80% otti maincótti zor ó. Zor de asé beci ó. Ar hodunoti asé, hom percent maincótti asé, hácani ó. Hácani, gola gola bic ó. Ar hodunoti de asé, sinar híkka mikka name, háñc de asé, mikka name de asé, niyac beci ó, niyac lamba ó. híba héngori bariti bariti symptom de asé bicí ói zargói de. Toi biyaram de asé loksan bicí óibo. Toi sinat mazé namile, toi niyác loi no faille, oxygen diya foille, híba de asé biyaram bicí ói zargói de. Toi héndilla héndilla symptom ókkol ó. Ba ar hodún biyaram asé de, zendilla maincótti ki agor de chronic disease ókkol asé, diabetic ó, diabetes ó, hypertension ó, cardiac disease ó, héndilla sob case ókkol namaiyé de symptom am maincótte óiye de héndilla symptom no. Hodúnotte asé sinar bic óiye, hodúnotte de asé gaa lamani óiye, gaa lamani de asé bout ke maincótte asé faida óiye, mane symptom híba. Toi bekkún maincótte endilla symptom no óibo. Etolla hoiyé de 80% otte asé gaa zor óibo, ar hodúnotte asé gola bic óibo, ar hodúnotte gaa lamani óibo. Ar hodúnotte asé zatte ki oinno biyaram asé, hítaratte asé ar dilla symptom óibo. Ontóile hoillar biyaram óibo, ontóile sinar biyaram óibo, ontóile de asé feçor biyaram óibo. Toi héndilla héndilla symptom ókkol asé. Ji, Doctor Abdul Majid, beci beci cukriya, tumi question iyanore amattú añára koumor muntu buzai diyo de. Toi Doctor Abdul Majidor ekkán sawal juwab dite híba mare juwab ekkán sa addition gora foredde, gora foredde no, ekkán mottor foredde aide. Atikka honikkattú family mare COVID-19 faiye. Ar tuáñrattú alamat Doctor Abdul Majid hoiyé de héndilla alamat táile, toi íba uggwá cúba óit fare duwa. Ar honikkattú dengejjo mengejjottú faiye, tuáñrattú amat acanak mare Doctor Abdul Majid hoiyé de híba symptoms ókkol aile, toi tuáñra cúba gorí fariba duwa. Lekin 100% COVID-19 óiye no, híbare test gora foribo. Test mare diyan test asé, uggwá óiye de zenna hár zaga mare gorer, híba mare uggwá swab buli hoó, nakor do galor fise, híba mare swab loi, nasopharynx swab buli hoó, híbare loiyere test gori bela di fara. Hodún decor mare 3 dinor mare report de, ar hodún decor mare 1 dinor mare report asé goi. Ar uggwá asé de test gori bela COVID-19 or, híba óiye de lou loiyere. Lou mare ki gore de, infection híba fa, manúicottú infection híba virus híba óile, gaa mare uggwá fouj bonne de, fouj híba asé ne aijjó. Fouj táile iyanore hoi fare duwa ki manúic híbattú COVID-19 óil. Toi test iyan asé, lekin mainly gore de híba test iyan loi gore de, nasopharynx swab buli hoó, híba loi gore. Toi umid gorir añárattú aró beci hobolla asé, time beci lamba ói giyói. Lekin inshallah aró health issue sirif COVID-19 no, koume request goille, beci request mare, beci maince hon topic mare request goille, toi añára híbare loiyere uggwá live sessions anibálla kucíc goijjum. Toi añárar bekkún doctors ókkol aijja ere edún time diyo de, híyanolla onorare beci beci cukriya. Doctor Kamal, uggwá ahéri mare Doctor Kamal loi end goitto mone hoór, ke añárar decor mare activist asé de no, balki doctors ókkol asé de, tará koumore health wise loiyere modot goríbolla kucíc gorer, activist e activist or ham goríbo, Rohingya doctors ókkole Rohingya doctor ókkolor health ore maintain goríbolla, ziyata rakíbolla, sirif jism loi no, balki mentally yo healthy rakíbolla añárar yián beci bodda effort asé, mission asé, yián añárar vision, añárar mission, añárar koum, añárar main center, onorar sehet, onorar dimagi sehet, yián añárar main center. Toi yián mare end goitto mone hoódde ke Rohingya Medics hoddúr koumolla dord raké de sehetolla, Doctor Kamalor ahéri ending zennan accíl, sukor fani uggwá accíl de, yián loi tuáñra hoi fariba ke añárar hoddúr koumolla fikir gorí de. Toi beci beci cukriya bekkún doctors ókkolor, ar backstage loi de aijja, híba loi de Doctor Haikel Mansur, tuáñr beci beci cukriya, ar koumor bekkúnor cukriya ke onora time loiyore yián saiyo de, sawal ókkol diyo de, umid gorir onora information iba, onora hoile uggwá aczonore hoile, amattú tin zonottú aczonore hoile sair zonore zaibo, fañs zonore zaibo. Toi híba mare information hodún golot information ókkol zaibo. Toi kucíc goijjo añárar video live session iba save táibo, ibare share goríbolla, take directly doctor or mukóttu fúnibolla. Uggúa añára hoi bade ezonore zaibo, amato duzonore zaibo, tinzonore zaibo, flow of information or mane héçe beci sóiyi information ókkol golot ói zaibo goi. Toi etolla beci request gorí de onora añárar information in share goró. Toi assalamu alaikum, yá añára bon gorí, tuáñra bekkún doctor ókkolore beci beci cukriya. Assalamu alaikum. Walaikum assalam.